emma wada ons daut sajen, waut wie kjennen fausta woaren. En Filippa, Paulus sajcht daut doa, am felt et nich schwoa, de Lied daut emma wada to sajen un emma wada to schriewen, un doaderch woaren emma fausta. Un soo, doawäajen, wan wie emma wada horchen, wie woaren fausta en Gott sien Wuat woaren. Amen. Soo, wan wie, stot opp un dan wan wie en Worship gonen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. You are mighty, never ending. You are holy, you are powerful, King of all kings, incomparable. You are wonderful, you are so amazing. God, you are almighty, strong, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, you are so amazing. God, you are almighty, strong, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, we lift you high. Increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, eres increíble. Todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. Oh, oh, oh. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble. Halleluja, halleluja. Wie sent fa mea jemoakt. Wie sent jemoakt toom Jesus Christus aunbäden. Un doa es een Gott, waut daut wieet es, onse Kjneeen to bäajen fa. Un doa es een Gott, waut daut betolt haft, waut du un ekj kjennen, un waut eene Connection haben met am, soo wie kjennen met am räden. Un doa sent wie soo dankboa fa. Amen. Soo, wie woaren vondoag bloos, wie woaren bloos wada connecting met am wieda. Un wie woaren bäden un enstonen fa dit Launt. Wie jleewen daut, wan wie enstonen doonen, daut dit Launt woat mea Jesus likjnen. Un daut sajcht en Jeremia, un uk en Jesaja, opp mea Städen, wua daut sajen deit, daut wan jie woaren fa de Staut enstonen un bäden fa dee, daut woat goot sennen fa junt, dan woaren dee junt goot behaundlen. Nu, wia interessaunt, ekj läs daut de ieeschte Dach, ekj aun, oba wie woaren enstonen fa dit Launt. Daut woat goot sennen, because waut? Dee woaren de rajchte Entscheidunk moaken, waut doa fält to moaken. Un doawäajen woa wie bäden fa daut Launt un woaren enstonen fa daut. Dit sajcht en 1. Timotäus 2, Varsch 1 un 2 sajcht daut: Ieeschtens rod ekj junt nu, daut jie drinjent bäden. Bät uk fa aundre un dankt fa aule Menschen, fa de Kjennichs un aule, dee huach aunjestalt sent, daut wie en Gottesforcht un Oprechtichkjeit Ru läwen kjennen. Halleluja! Soo, dit Wuat, daut es, daut ha wie krakjt doa, wua daut dan wia. Daut haft de Wajch un wie kjennen daut jleewen. Soo, wie woaren bäden vondoag, Ellen woat bäden fa dit Launt, fa dise Leidasch, fa dise, waut hia en jieda eena, waut en de Leidaschoft bennen es, daut dee woaren rajchte Entscheidunk moaken, daut Gott sien Nomen kaun veharlicht woaren. Wäa haft aul mol jedocht, daut Mexiko es eent von de eensje Lenda, wan wie hia rutfoaren, opp daut Launt rutfoaren, ooda hia nenkomen, wie brucken nich onse Identity wiesen. Wie sent väle Jrenzen äwajefoaren, mearere Städen met Fingerprints jäwen un daut sea oppjepausst. Wie wonen en een friet Launt, soo wie woaren Gott danken fa daut. Amen. Dank Jesus fa dit Launt, wua wie kjennen bennen sennen, fa de Frieheit, waut wie hia haben. Wie lowen, wie priesen die bloos fa daut Launt, wua wie krakjt kjennen bennen wonen. Un wie bäden bloos besonda, daut du de Rejierunk woascht Weisheit jäwen. Daut du de Weisheit vom Himmel woascht opp an noppjäwen un daut see woaren diene Leew schmakjen, wäa du best, un daut see woaren opp däm Wajch rejieren, soo aus du west haben, daut see daut Launt sellen wieda rejieren. Voda, ekj dank die. Ekj dank die fa de Väasteha, fa aul dee en dise Municipio, fa de President doa, de gaunze Rejierunk, fa de Autoridades, waut doa sent em Launt, hia veleicht em Corredor. Voda, ekj bäd fa Weisheit fa dee, ekj bäd fa Schutz äwa dee. Wan dee äare Oabeit doonen, dee sent nich emma, dee sent väl en Jefoa, Voda. Ekj bäd fa dee, daut du an woascht beschitzen un daut see woaren de Entscheidunk nämen, waut doa fält to doonen, un jäw an Weisheit. Jäw an de Weisheit, waut doa fält, om dit Launt rajcht fieren, om daut ons daut hia kaun goot gonen. Un ekj dank die fa daut, waut du woascht doonen. Ekj dank die fa dise Darpa, de Väasteha, aula, daut dien Fräd woat opp an komen, daut dien Fräd bloos woat opp een besondra Wajch opp an sennen, un du woascht an Jelotenheit jäwen, un du woascht an Weisheit jäwen. Un daut see woaren diene Leew opp een Wajch schmakjen, waut see noch nie nich haben. Un ekj pries die bloos fa dee Städ, wua wie hia kjennen sennen, un dee Frieheit, waut wie haben. Amen. Amen, halleluja. Weet jie, waut daut soo väl wieet to seenen, waut passieren deit, oba waut wieda woat passieren. Un eent es, waut wie haben, wie haben jrods fa daut Launt jebät. Oba nu jleew ekj, wie woaren bäden, daut dit Launt woat soo schedren, soo aus uk kjeena ea met onse junge Menschen. Onse junge Menschen haben Energy, onse junge Menschen haben daut aula, waut daut fält, om daut goot utläwen. Nu kjikj wie, woa wie bät kjikjen, waut dee daut woaren doonen. Amen. Soo, wie met dee toop. Ekj sie noch soo junk. Ekj feel noch no 18. Soo, ekj woa met dee toop rannen. Amen. Soo, un Sarah, ekj fruach äa ieescht, see wudd bäden fa junt. Un säd see, ekj deed Sindach noch mol. Dan fruach ekj äa, ekj lot, ekj fruach, okay, wuarom sajchst du mie, daut Sarah soo fresch bäden fa junt? Un dan hia ekj, du hast die reed jemoakt fa daut. Du hast die reed jemoakt fa daut un daut wia nich bloos een Accident. Du hast die oppjemoakt. Un de Herr sajcht, ekj woa die brucken. Un ekj woa die brucken opp groote Wäaj. wua du nich äwajetalt hast. Du deist hia nich bloos bäden fa daut, du deist declaren. Un du deist aunnämen un du woascht daut seenen. Un wie woaren vondoag bäden un daut sajcht soo, steit en Psalm 119, Varsch 9. Daut sajcht hia bloos von Maun, oba daut meent Maun un Fru, oba horch mol waut hia sajcht. Woo kaun een junga Maun un Fru, woo kaun een junga Maun un Fru sien Läwen rein hoolen, wan hee sikj doaraun helt, waut dien Wuat sajcht? Dit es waut et sajcht, nä? Wie hoolen ons opp daut, waut hee jesajcht haft. Un dan kjenn wie een reinet Läwen haben. Un daut es waut wie bäden, daut dise junge Mensch woat een reinet Läwen haben un Jesus Christus woat veharlicht woaren. Sarah, du nemm daut aun, waut Jesus fa die haft, un wie woaren kjikjen, woo Gott woat wieda schaufen. Halleluja. Gott, ekj dank die fa de Erwakjunk, waut es en de Junge äare Hoaten oppjestonen. Ekj dank die fa daut daut Fia aunfangt soo huach to brennen. Gott, ekj dank die fa dien Säajen. Ekj dank die fa daut jieda Jugend, waut diene Leew kjant. Ekj bäd, daut jieda Jugend, waut diene Leew kjanen lieren, soo aus Nervous sajcht. Ekj bäd, daut dee Leew woat soo deep en de Menschen, daut dee woaren seenen, daut woo väl Wieet du hast jedonen, daut daut Wieet, waut du hast aum Kjriez fa an schellen loten. Ekj bäd, daut dee woaren seenen, daut dien Bloot es soo väl wieet un daut jieda Jugend woat daut kjennen aunnämen. Ekj bäd, daut dee woaren daut seenen, woo väl du hast fa an jedonen, un daut dee woaren diene Leew feelen. Un ekj bäd krakjt nu fa jieda Jugend, waut sikj auleen feelt, waut sikj veloaren feelt. Ekj bäd, daut dee woaren dien Hug feelen, daut Jesus, ekj bäd, daut dee woaren no die gonen un daut dee woaren opp diene Schoot setten un daut dee woaren diene Leew feelen. Halleluja. Halleluja. Dee waut sikj auleen feelen, dee woaren opp Jesus siene Schoot fangen to setten. Dee waut de Hopninjsloos haben, dee woaren fangen Moot to kjrieen. Dee waut de Trua, dee woaren fangen aun schaftich to woaren. Un dee waut de roaren, dee woaren fangen to lachen. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Hey, Junge, Kjinja, well jie schwind komen dise noch opphäwen? Kom, häft dee opp, fa dee bäden. Un declaring. Dise 1000 Stekj, dee woaren noch hastich sikj bekjieren, because wie haben noch nich lang Tiet. Denkj bloos aun, woo hastich een Mensch kaun stoawen. Un hia sent dise Menschen oppjeschräwen. Wie woaren bäden, daut dee woaren Läwen seenen un daut dee woaren Läwen haben. Amen. Hey, nu daut jie fein stonen, hia es dit. Hia no väaren. Soo, hia no väaren. Un strakj ut. Hia, soo daut du een bät wieda hia han. Soo es dit. There you go. Dit es hia. Jo, nu daut aula, strakj june Henj ut. Un nu woa wie daut declaren, waut wie wellen haben, waut met dise Menschen saul passieren, because Jesus well daut väl ea haben aus wie. Un nu haft hee ons befolen fa daut. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj, jieda eena jerat, jieda eena frie, jieda eena delivered, jieda eena waut Jesus Christus aus Herr en sien Läwen haben. Em Nomen von Jesus. Come on, Kjinja. Jie waut opphäwen doonen. Denkj aun june Elren, aun june Grootelren, or somebody, wäa noch nich Jesus kjant. Or somebody en de Famielje. Wie haben krakjt nu jrod fa dee bäden. Wan du hia wäm hast oppjeschräwen hia un soo, em Nomen von Jesus. Denkj aun wäm du hast oppjeschräwen, un wan du daut noch nich weeten deist, dan saj bloos, jieda een, waut du hast oppjeschräwen, dee woaren Jesus Christus kjanen lieren. Thank you, Jesus. Hallelujah. So be it in Jesus' name. Hallelujah. God is good. So thank you, Jesus. Okay, nu woa wie noch een Leet worshiping. Un daut declaring waut Gott sajen deit äwa siene Kjinja. Un ekj vetru, daut jieda eena, wäa hia bennen es, wan jie weens kjennen, stot, häft june Henj opp un loft am un pries am. Daut es waut Grootet to bennen, wan jie june Henj opphäwen doonen. Because daut sajcht, met Henj un aules waut jie haben. Daut sajcht en Timotäus 2 Varsch 8, doa sajcht daut, ekj well haben daut jie Maunslied kjennen heilje Henj opphäwen un bäden. Un doa es waut Grootet to bennen. Soo häft june Henj opp, soo aus wan jie connected sent em Himmel. Un dan worship, un dan woa wie seenen waut Gott woat derch dit Leet to junt räden. Dee well perseenlich to die räden, em Nomen von Jesus. Amen. Soo woa wie dit Leet worshipen. Well, buenas noches. Sent jie aula jesäajent? Come on, waut eene scheene Wäakj jehaut. Wow, soo wie sent wada reed to mea lieren, mea to vestonen un mea uttoläwen. Amen. Un doawäajen sent wie jekomen, toom emma wada kjikjen waut wie kjennen mea lieren fa ons Läwen. Soo, ekj well hia bloos sajen, ekj well hia bloos kort hia bloos eene Bekauntmoakunk hia haben, waut wie rein aula woaren ons doa bloos opmoaken doafäa, ooda nich Plans moaken, dän Weekend. Weet jie noch, waut Weekend daut es? Juni, dän ieeschten Weekend. Daut es de 5., 6. un 7., Friedach un Sinnowent un Sindach, woat de Pastor John Froese von Seminole, Texas. Seminole, Texas. Wua ekj Seminole hia? Ekj hab vondoag met Seminole jerät. Soo, et es june Schult, wan jie horchen dan. Jo, daut von El Paso, dee woat hia soo ons dree Doag hia soo Bootschoften brinjen. Un daut es ons dreddet Anniversary fa de Kjoakj. Amen. Halleluja. Frei wie ons aul sea too. Un ekj well junt sajen, lot Menschen aun un wie kjikjen aul sea forwards fa waut wie dän Weekend hia woaren haben. Wie sent jieda Weekend, ha, soo aus jie seenen, jieda Weekend hab wie hia Holy Spirit Encounters. Jieda Weekend hab wie hia onse Deliverance. Jieda Weekend hab wie hia Tofast, wan et fälen deit. Weet jie waut, daut kaun hia aula sennen. Oba ekj saj bloos, sometimes noch mol von aundre Menschen kjrieen, daut jeft ons een bät wada fresh, mea, mea. Amen. Soo, un doa freit ons sea, sea too. Un dan noch dee, waut von China sent trigjjekomen. Daut es nich leicht met dee, oba dee sent trigjjekomen. Come on! Juan un Brenda un Elton, dee kjennen nu jlikj oba bloos Chinese räden, soo. Cha, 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 cha. Cha, cha, cha. Oh boy. Soo, un ekj docht hia soo, ekj well welcome heeten, waut see wieren trigjjekomen, nich doa jebläwen wieren. Un dan säd hee: "Best du reed, om no China foaren?" Un dan säd ekj: "No, ekj sie nich." Wiels ekj säd, ekj kaun de Sproak nich. Dan säd hee: "Du, ekj sie mau fein." Waut hee met daut meent, weet ekj nich von. Ekj sach mie en China stonen, mien Kopp rauf, miene Bibel unja de Haunt. Dan haud ekj een Vision hia en soo groot soo. Wia interessaunt. Ekj haud nich aun soont jedocht, oba Gott es goot, wan hee irjentwaut em Plon haft. Un doa well ekj bloos jo sajen, wiels ekj weet, hee weet sikj sea goot met daut äwajeet. Jo, wan ekj bloos jo wudd sajen. Un oba jie wieren doa aul, soo ekj jleew, doa haben sikj aul een Hoad bekjieet derch junt, soo, even Robots, dee waut schekjen, oba dee kjennen sikj nich bekjieren, nich? Dee haben nich eene Seel, oba ekj well junt bloos sajen, daut es goot, junt trigj to seenen, un jieda eena waut reisen deit, weet jie waut, daut, ekj saj emma, reisen, daut jeit sea scheen, oba woo väl passieet opp de Reisen, nich? Ekj jleew, daut es emma wada, wie denkjen doa nich goot jenuach om, woo dankboa wie kjennen sennen, wie emma beschitzt sent. Oba daut kaun nich bloos doa han reisen, daut kaun hia uk sennen. Oba wie danken Gott doafäa, daut wie beschitzt sent, un wie bäden bloos wieda Beschizunk äwa, un wan du foaren deist, denkjst du doaraun. Ekj doo emma wada, Gott, ekj beschitz, ekj saj, beschitz dit Foatich, un Enjel, hoolt mien Stia, wan ekj opp eemol daut nich rajcht woa auffoolen. Un ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut wie daut emma wada kloa haben. Wie sent unja dän Schutz von Gott. Un daut es sea, sea fein soo. Jo, Halleluja. Ekj well hia een bät Offering hia to doonen un dan go wie wieda no de Bootschoft. Un ekj frei mie soo too. Hee, de Maun jedocht, ekj docht dise Wäakj aun eent, haft Jesus aules aum Kjriez betolt? Waut saj ekj hia, Ben? Haft hee aules betolt? No, waut nich? Gas mott hee betolen. Ekj wist et aul wada, oba wie, ekj sie mie waut rutkomen, daut woat wada waut aundret sennen, oba ekj docht aun eent, Jesus haft aules betolt, waut hee kunn betolen, oba eent kunn hee nich betolen. Un daut haft hee nich betolt. Un daut es Ongloowen. Ongloowen kunn hee nich betolen. Daut mott du un ekj ut ons rutschaufen. Un woo schauft daut? Ekj docht, daut es interessaunt. Ekj fua auleen no Paso, ekj haud trigj, ekj haud hia west, gaunz auleen Tiet, un dan docht ekj aun dit. Woo Ongloowen Power haft en Menschen. Ongloowen, wäa sikj met daut aufjeft, daut es krakjt soo aus du best biem Desch un du fratst die de Jeff aun. Een Mensch waut Ongloowen haft, daut deit dien Läwen gaunz oppfräten un dee well han soo väl aus doarom sennen, daut hee daut uk woat kjrieen. Un daut deit mie wee to seenen. Ekj doo daut nich hia nu sajen, Menschen waut Ongloowen han. Ekj hab en some Dinja hab ekj uk noch nich mien Gloowen voll. Ekj well junt daut sajen. Oba weet jie, de Bibel rät von waut Ongloowen deit. Ongloowen nant hee daut wieren Israeliten waut Ongloowen hauden. Wäajen Ongloowen storwen sea väl Menschen. Oba weet jie daut, daut Ongloowen en de Bibel es about 30 Mol jeschräwen? 30 bat 40 Mol. Un woo väl, jleew jie, es Gloowen jeschräwen? 400 Mol. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie ons nich motten met Ongloowen aufjäwen, wie motten ons met Gloowen aufjäwen. Doa rät väl mea von Gloowen aus Ongloowen. Un finanziell, väle Menschen jäwen sikj met Ongloowen auf. Un doawäajen kjennen dee nerwes em Gloowen verwoats gonen. Doawäajen daut wie emma wada, wie sajen, wan wie de Bibel räden, dan wie wellen räden von waut rät de Bibel von finanziell. Woo kjenn wie Gloowen han fa daut? Weet jie, some Menschen, dee wudden sajen, soo es dit. Mott sajen, nu, wan ekj mott kjikjen, waut ekj wudd Peeta kjikjen, dan wudden dee sajen, that's not fair, daut Peeta een Deel Jelt haft. Dee rennen emma, wan dee aun Jelt denkjen doonen, dan han dee fuaz Ongloowen, sajen, it's not fair, daut Mensch hia soo rikj es. Ekj denkj doa bloos aun, ekj docht hia schon, oba wan dee woaren em Himmel sennen. Dan woaren see sajen, Jesus, it's not fair, daut hia goldne Gaussen sent. Dan woat Jesus sajen, dan bäta go no Hal nenn. Doa sent nich goldne Gaussen. Doa es et poor, doa es et schwiensch. Doa es et aules waut onrein es, daut es doa benn. Un weet jie waut, ekj well junt sajen, ekj doo hia nich äwa Menschen sajen, waut dee nich Jelt haben, waut dee oam sent. Ekj well han, daut wie woaren doaraun denkjen, daut wie woaren soo denkjen, aus Gott denkjen deit. Daut wie woaren denkjen aun, daut rein, Gott es rein. Un Gott sajcht, de jerajchte Menschen well hee waut jäwen. Daut dee kjennen waut met doonen. Menschen jleewen, ekj sie jeltbejierich, wan ekj von dit räd. Un weet jie waut? Wan du Gott sien Hoat kjanen lieren deist, dan kaust du nich aundret sennen. Hee well han, du saust prosperen. Daut sajcht, een jerajchta Maun woat prosperen. Jerajchta Maun woat waut han fa siene Kjinja un Grootkjinja. Doawäajen es daut wichtich, daut wie ons aufjäwen doonen met Gloowen. Wan du läst daut en Hebräa 11, doa es bloos 27 Mol jeschräwen von Gloowen. Räd von Abraham, waut dee Gloowen haud. Räd von jieda eena en de Bibel. Jakob, waut dee Gloowen haud. David, waut dee Gloowen haud. Aula Sara, waut dee Gloowen haud. Varsch 11, Sara, waut dee haud, yes, daut see daut jleewen deed, daut dee doa wudd noch waut rutkomen, okay? Daut doa noch wudd een Isaak rutkomen, waut dee wudd noch groote Dinja doonen. Daut brukt Gloowen to daut doonen. Un dan en Reema 4, doa es 11 Mol oppjeschräwen, uk bloos wada Gloowen. Dan rät et uk wada von Abraham, waut Gloowen haud. Abraham, waut groote Dinja deed. Un aul dise Dinja, ekj well junt bloos sajen, wie woaren ons aufjäwen met Gloowen, nich met Ongloowen. Ekj haud dit latste Tiet un ekj well bloos sajen fa dee Menschen, waut emma wada, wan dee waut seenen doonen, wan dee motten daut. Un dit es sea interessaunt. Un ekj weet daut, wan du wurscht seenen hia Miracle hia ver passieet. Daut gaunz ieeschte, waut dee catchen deit, daut es, es daut real? Kaun daut opp eemol waut Orrajchtet sennen? Es doa opp eemol irjentwaut, waut nich schaufen deit? Es doa opp eemol irjentwaut, waut nich soo sennen, ooda irjentwaut, weetst du waut? Daut well Ongloowen well die oppfräten. Un ekj hab met twee Menschen latste Tiet jedealt. Un daut deit mie wee to seenen, oba dee sent krakjt äwareen. Dee sajen, oba sent gaunz veschieden. De eena sajcht, es dit, ekj jleew aun Gott, ekj sie wadajebuaren. Ekj jleew aun Gott un ekj sie wadajebuaren. Ekj jleew daut, daut ekj een Dach woa em Himmel sennen. Dee steit ver mie un schricht mie ut un sajcht, waut et nich jäwen deit. Dee sajcht, daut jeft nich Miracles, daut jeft nich Apostel, daut jeft nich Prophets, daut jeft nich dise Dinja. Un dan weetst du waut? Ekj kom bloos to stonen un kjikjen un saj, if you only knew. Wan du bloos wurscht weeten, waut de Bibel sajcht. Oba dee steit un dee rät dit aun. Un dee Mensch, dee schekjt mie Videos, waut et nich jäwen deit. Un ekj well junt bloos sajen, dit hia een kjlien bät, daut kaun jieda eena sikj fa sikj selfst denkjen. Dan es et een aundra, dee wudden soo steit, un weetst du waut, un dee wia bosich, dee Mensch, dee wia, un daut es, daut dee sajen, daut jeft nich een Gott. Dee sajen, daut jeft nich een Gott, soo jeft et nich. Un dee schekjen mie krakjt de Videos, waut de Christen mie schekjen doonen, waut dee sajen, daut jeft nich Miracles. De eena sajcht, daut jeft nich een Gott. De aundra sajcht, ekj weet gaunz nich, ekj sie wadajebuaren. Dee schekjt mie aule beid een Video von Justin Peter, waut dee moaken deit, äwa Christen, wan een Miracle passieren deit. Wan dit nich ons toom denkjen moaken deit, waut fa een Spirit doa hinja es, dan wunda ekj, wua wie sent vondoag. Wan ekj dit sach, ekj fua no Paso, ekj jeroat hinja wies. Un ekj sach daut opp eemol hastich. Dit es een un deselwja Spirit. Dit es 100 Prozent een un deselwja Spirit. Dee sent aule beid met Ongloowen han sikj jefelt. Un dee wellen sikj wellich die uttolachen, uttospotten, waut fa een Hinjaring du best. Dee stonen ver Jesus, aule beid, un han aule beid, dee sent aule beid, wan dee ver mie stonen, daut feelt sikj krakjt jlikj kolt. Un ekj well junt bloos sajen, vondoag dän Dach, wellen du un ekj ons nich met Ongloowen aufjäwen, wellen wie ons met Gloowen aufjäwen. Un ekj well junt bloos sajen, du kaust die selfst denkjen, wuarom dee aule beid wudden een un deselwjen Video wajchschekjen. Un dit deed mie wee to seenen. Un ekj saj, Herr, wan du west han, daut ekj nich saul von dit räden, ekj well hia nich. Oba ekj sach daut opp eemol soo hastich, ekj docht, ekj well Menschen daut bloos sajen, ekj saj, Herr, wan du daut west, ekj well bloos mie Mul opmoaken, bloos daut eemol sajen. Daut jieda eena kaun doaräwa denkjen. Wan Christen äwa aundre Christen utlachen, dan, waut doa passieren deit, dan wunda ekj, waut wie em Himmel wellen. Ekj wunda, waut wie doa wellen. Ekj kaun nich vestonen. Wan Onjleewje, waut dee sajen, nich aun Gott jleewen, wan dee doonen, daut es gaunz aundre Story. Oba wan een Christ kjemt un sajcht, ekj jleew aun Gott, un dee lacht die ut, waut doa woat passieren, dan wunda ekj, waut woa wie doa? Un ekj well junt sajen, du un ekj kjennen ons met Gloowen aufjäwen. Soo waut Ongloowen. Un weetst du waut, un ekj hab veleicht een bät nu some Menschen met onmootich jemoakt, oba ekj well die mootich moaken. Okay? Weetst du waut? Ekj saj soo dit. Ongloowen un Gloowen kjennen aule beid en ons sennen. Wan du woascht Ongloowen en die hecha moaken, dan moakt Gloowen ut die rut. Un wan du Gloowen en die bennen hecha moakst, dan woat Ongloowen ut die rut. Soo dan fruach ekj Herr, waut mott ekj dan doonen? Dan sajcht hee, fell die met Gloowen. Wan somewhere waut deit, kjikj waut et kunn sennen. Kjikj nich waut et nich kunn sennen. Kjikj waut Gott hia deit. Kjikj nich waut hee nich deit. Kjikj waut ekj woa doonen. Daut saj ekj nich, daut wie nich motten rein emma jleewen aun daut, doa sent false prophets, doa es aules waut es opp dise Ieed kjemt, gaunz vesecha. Bie 1. Johanes 4 sajcht et hia noch kloa, woavon et opp woaren sennen. Dee woaren Jesus nich opphäwen. Dee woaren sikj selfst opphäwen. Soo, doawäajen darf ekj nich soo schwoa moaken met daut ekj kaun bloos kjikjen, waut es. Doawäajen schrift daut 400 Mol von Gloowen un 40 Mol von Ongloowen. Soo, du un ekj bloos kloa sennen. Amen? Soo, nu well ekj äwa finanziell hia waut sajen. Ekj jleew waut Jesus säd. Un ekj jleew daut waut hee well, daut es rein. Un daut es schmock. Un daut es daut de Näakjsta kaun jesäajent woaren rom die es. Woo jeit junt daut, wan du kaust met soone Menschen toopkomen un du kaust dän halpen? Jeit doa irjentwaut scheena opp dise Ieed, aus wan du irjentwäm sitst, dän hungat sea, un du dän kaust waut jäwen? I don't know, fa mie, mie jeit et soo sea scheen. Oba weetst du waut, soo väl aun sikj selfish, un ekj denkj doa nich mea aun, waut soone Menschen rom mie sent. Un opp eemol haust du, wan daut wada es, un dan du daut seenen deist, dan sitst du bloos, dit es daut Baste waut opp dise Ieed kaun passieren. Waut brukt daut? Daut du un ekj waut haben, soo wie kjennen jäwen. Un du weetst, wiels Gott sien Wuat sajcht, es soo kloa, sajcht hee, waut hia bennen es. Waut fa die es, waut du doa kaust aunnämen. Woa wie Gloowen haben doafäa. Un woa wie daut räden. Un weetst du, et es soo väl en de Bibel, daut sajcht, räd, dan woascht du daut haben. Un aules waut du sitst, sajcht daut to Abraham, daut woa ekj die jäwen. Un sajcht daut to Josua, aules waut du nopp staupst, daut woa ekj die jäwen. Eent sajcht daut kjikjen, aundret sajcht daut nopp staupen. Waut meent daut? De Herr haft noch mea fa die aus du jleewen deist. Soo, un fa dee woa wie daut Wuat nämen, woa wie daut opphäwen, un dan woa wie daut sajen, waut daut Wuat sajen deit, fa diene finanziell, daut du kaust jesäajent sennen, daut mea Menschen woaren jesäajent, waut rom die sent. Amen? Soo, un doawäajen woa wie daut utspräakjen. Soo, well jie aule oppstonen, woa wie de Bibelvarsch utspräakjen, waut et hia sajen deit. Thank you, Jesus. Dit es waut de Bibel sajcht, un dit es actually waut ekj jleew, no? Väle sajen, et Niee Testament sajcht nich, daut wie sellen een Tieendel jäwen. Jesus sajcht daut aundret. Daut hee jesult, waut sajcht hee? Nich daut hinjaloten. Oba waut sajcht hee doa soo? Daut läs ekj hia gaunz kort, wiels Jesus sajcht gaunz kloa, dit hab jie nich sult wajchdoonen. Oba ekj kaun nich soo läsen, ver ekj dit deed. Okay, oba ekj saj bloos, de Bibel es voll von, daut du un ekj kjennen jesäajent sennen. Un dee, wäa nich well jesäajent sennen, dee brukt uk nich äwaläsen. Oba ekj well. Ekj weet, soo woa wie daut äwaläsen. Ekj weet, gaunz secha, jieda eena well hia, waut hia bennen es, dee well jesäajent sennen. Ekj woa dit mol wieda rutschen, wan jie waut de Varsch noch nich utwendich haben, daut jie dee woaren läsen. Wäa kaun dise Varsch aule utwendich? Uagen to haben un dee gaunz utwendich. Weetst, waut de Fans schaufen, wan wie ne groote Häad sent, dan hieet de aundre nich, waut wie sajen. Soo. Okay. Well, woa wie dee nich bloos utwendich, woa wie dee utwendich haben. Amen? Woa wie dee sajen, daut sajcht et. Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aul dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Come on, fa de näakjste, fa dän Säajen, 2. Korinta 9, 6, daut sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. De näakjste es fa dee, waut dee jäwen doonen. Lukas 6, 38, sajcht et dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Jesus, ekj dank die, daut dien Wuat schaufen deit. Un ekj dank die, daut du emma wada sajen deist: Jleew. Un dan ha jie daut. Un jieda eena, waut du jinjst, wan dee jeheelt worden, meist jieda eena, wan dee ieescht jeheelt wieren, dan säd see: "Dien Gloowen haft die jeholpen." Un ekj dank die, Jesus, wie nämen bloos daut aun un wie sajen, wie jleewen daut, waut dien Wuat sajen deit. Wan wie financial trouble sent, wie haben veleicht irjentwua Schult, un daut fält soo needich, daut to betolen, dan bäd wie krakjt von doa un jrods, daut de Himmelsfenstren sikj kjennen opmoaken äwa die, daut du woascht jehuarsom sennen to sien Wuat. Un daut du daut woascht aunnämen, daut de Herr kaun sien Säajen opp die utjeeten. Dankscheen, Jesus. Un ekj bäd, wan doa irjentwäa, wan dee emma wada jäwen deit, un dee haft sien Hoat op to jäwen, ekj bäd bloos, daut dien Säajen äwa am woat sennen, äwa aules, waut hee woat doonen. Nich bloos finanziell. Wan hee met Menschen dealen deit, wan hee met rom es, tus enne Famielje, daut woat aula bäta schaufen, wan dee jehuarsom sent. Dankscheen, Jesus, fa woo goot du best, un wie spräakjen dien Nomen äwa jieda eena, waut du jäwen deit. Mucht dien Nomen veharlicht woaren, em Nomen von Jesus. Amen. Un nu es Jeläajenheit to jäwen. Un ekj sach hia een Video von Sean Foy. Un hee sajcht, doa sent dree Religion, waut bosja nu wausen enne States aus Christianity. Un sajcht hee, wie motten bäden, daut wie woaren daut seenen, waut de Herr jesajcht haft äwa dit Launt. Un ekj wunda, woo daut Mexiko es. Un wie woaren bäden, daut daut woat daut bosichste sennen. Un doawäajen bruck wie, wie brucken finanziell, wie brucken woo emma wie kjennen, daut wie woaren mea un bosja gonen, daut dit Evangelium woat bosich rutjespreet woaren. Ekj jleew, daut wie sent bie eene Tiet, wua wie woaren bosich daut Evangelium rutjespreet woaren. Un mie deit et wee, daut to seenen, oba ekj well bloos sajen, wie jleewen aun am, aun Jesus Christus, un wie jleewen, daut waut hee jesajcht haft, daut woat passieren. Amen. So, Halleluja. Well jie mie halpen welcome Teacher Ona opp de stage? Halleluja. Wäa es aula reed fa daut Wuat? Wäa es aula reed om daut aunnämen? Oppnämen? Utläwen? Come on. Ekj weet, jie woaren. Ekj kjan junt aul. Ekj säd aul ieescht een poa Stekj, weet jie, poa Stekj wieren see jlikj no Mexiko, waut een Seminole sent, dee sajen, en Mexiko es daut sea jefäalich. Ekj säd, Mexiko haben see noch kjeenmol een President wullt scheeten. Un ekj säd, en de States haben see aul ea mol wullt. Ekj säd, komt bloos. Sajcht hee, ekj sie boolt, wie sent boolt doa. Sajcht hee soo, ekj well nich sajen, wie sent een safe Launt, nä? Oba weet jie waut, veleicht fangt daut aun, wan de Menschen woaren groote Dinja doonen. Oba ekj well junt sajen, wie sent safe en Jesus Christus. Doawäajen kjenn wie ons opp am veloten. Amen. Halleluja. Wie lachen opp ons äwa Jan. Amen. Wie sent safe, wiels wie haben Jesus. Jo, de städtsche Menschen haben Angst fa no Mexiko komen. Un dee weeten daut oba nich. En de States doonen see aun de Kjoakjen un aun de Schoolen un aun de Walmart scheeten. Un en Mexiko doonen see opp de Gaussen. Soo, wan wie no de States foaren, wie foaren no de Walmart, no de Kjoakj. Soo, wie sent unsafer aus de Städtsche hia sent, because dee komen hia no de Kjoakj un hia jeft et nich Scheetarie. So that is good. Wie sent safe. In Jesus' name. Un daut es nich onse eensje Schutz. Onse Schutz es en Christus Jesus. Un wie hoolen ons aun daut, waut hee jesajcht haft, wiels salvation, Radunk es Schutz bie. Un wan wie daut haben, dan haben wie daut, waut onse Seel nu velangt. Un onse Seel velangt nu, unja Schutz to sennen. Un doawäajen es hee jekomen, daut waut wie en veloaren wia trigj to stalen. Soo, du best jesäajent. Jieda eena. Jieda eena. Dit mott ons kloa woaren, wie wellen nich mea jesäajent woaren. Wie sent jesäajent. Wie wellen nich mea rikj woaren, wie sent rikj. Wie schaufen nich mea fa something. Jesus haft jeschauft. Wäajen waut deed Jesus met een Buddha foaren? Dee fuat schaufen. Wan jie nich een Tesla wellen, sajen see. Jesus säd: "Ekj sie hia aun Business, fa mien Voda sien Business." Un hee kjeem daut Rikj opp de Ieed brinjen, daut wia ne Oabeit. Soo, wie sent aun Oabeit. Un daut es däm Voda sien Business. Soo daut wie sent hia nich bloos toom dolsaten un sajen: "Nu es et foadich." Daut es foadich, oba en Ru. Because wie kjennen nich ons dolsaten un soo denkjen, Jesus haft daut aula jedonen, wan wie soo daut denkjen, dan doo wie nuscht. Wie motten denkjen, dee haft daut aula jedonen, oba toom ekj daut nu aula kunn doonen. Because wie denkjen soo foaken soo, eemol denkj ekj, ekj mott aules, un daut näakjste Mol bruck ekj nuscht. Soo funny es daut Menschenläwen vestalt, eemol woa wie aules, näakjste Mol nuscht. Un doawäajen bruck wie daut Wuat, soo daut daut Wuat ons Denkjen ernieet. Wiels wie sellen ernieet woaren em Denkjen, daut wie kjennen utfinjen waut. Waut sell wie utfinjen derch daut? Däm Voda sien Wellen, Gott sien perfect Wellen uttofinjen. Doawäajen mott ons Denkjen trajchtjestalt un ernieet woaren. Wan daut nich, dan doo wie krakjt soo oabeiden, krakjt soo denkjen, krakjt soo haundlen aus de Welt deit. Un wie sent nich mea von dise Welt. Wie sent vom Himmel. Wie sent doljesat met Jesus Christus opp de rajchte Haunt, soo daut wie hia opp de Ieed kjennen sien Wellen loten jedonen woaren, soo aus em Himmel. Un ekj sie sea excited fa dit Thema. Wan Pastor John Freus woat dit komen prädjen, daut Rikj Gottes. Daut Rikj Gottes woat too weinich aunjeprädicht un doa es ne Uasoak fa, wan doa nich Vestentnis äwa es. Un wan doa nich Vestentnis äwa es, es dän Mensch daut nich wichtich. Nu läw wie von de Welt enne Städ vom Rikj Gottes. Un kjeen Christ saul von de Welt läwen, wie sellen aula von daut Rikj Gottes läwen. Because wäajen waut best du Christ? Doo kjeenmol settlen fa waut de Welt die auntobeeden haft. Bloos daut, waut vom Himmel kjemt. Wäajen daut, waut vom Himmel kjemt, daut jehieet die. Die jehieet nich dise Welt, die jehieet dän Himmel. Soo ekj well daut, waut em Himmel es. Un doawäajen woa wie am bäta kjanen lieren. Wie woaren nich wachten, bat John Freus kjemt, wie woaren von doa wada wieda lieren. Amen. Soo, wie sent en Filippa. Un daut es een Buak von Paulus. Paulus es een majchtja Maun Gottes. Dee haft ons väl jelieet. Un oba doa woat väl vedreit, Paulus siene Wieed. Un doawäajen brukt daut dän Jeist Gottes, daut wie dee vestonen kjennen, waut hee sajcht. Because sea foaken hoolen wie ons aun een Varsch ooda aun twee Varschen, wäarent doa ne gaunze groote Häad Varschen sajcht Paulus selfst, daut woat sikj soo hieren, daut deit sikj äwaräden. Doawäajen bruck wie dän Jeist Gottes toom Vestentnis haben, waut Paulus jeschräwen haft. Un wie woaren von doa wada mea lieren doavon. Un ekj woa dit, wie sent bie Filippa 2:19. Ekj woa 19 bat 30, daut es daut tweede Kapitel. Doa woa ekj äwaläsen un doa woa wie nich Varsch fa Varsch, daut haft väl mea to doonen met Paulus un Timotäus, oba wie woaren still, wie kjennen von aules waut lieren, oba daut es nich aulawäajen revelation knowledge bie. Un hia es, oba mol, wie woaren wieda gonen en dän dredden Kapitel mea. Oba nu woa wie mol läsen, Varsch 19. Filippa 2:19. Daut sajcht soo dit: Oba ekj hop en däm Harn Jesus, Timotäus boolt no junt to schekjen, daut uk ekj mucht mootich sennen, wan ekj june Omstend weet. Wiels ekj hab kjeenen jlikj jesonnenen, daut es, doa haft kjeena, waut soo jesonnen es, dee iernstlich fa daut Jinje sorjen woat. Wiels aule sieekjen daut äaje, nich daut, waut Christus sient es. Soo, Paulus es sea brow met Timotäus. Dit es nich bloos daut eensje, wua hee von Timotäus rät. Wie weeten, hee haft ieeschte un tweede Timotäus jeschräwen un dee rät opp mea Städen von Timotäus un daut wia Paulus sien jeistlicha Sän. Un von doa hab wie irjentwua noch leicht un noch foaken, daut hee woat leicht räden, irjentwäa von mien jeistlicha Voda, ooda irjentwäa woat sajen, dit es mien jeistlicha Sän. Un dan sajcht noch ne groote Häad, weet nich mea, waut daut meent. Some nämen daut äwa aules, de näakjste weet nich, waut daut meent. Un Timotäus wia Paulus sien jeistlicha Sän. Un wan du die bekjanst, aus du hast een jeistlicha Voda, dan lia von waut Timotäus deed. Aula sell wie jeistliche Vodasch han, un wie sellen seenen vondoag dran han jeistliche. Un wie han uk. Even wan wie daut nich woaren gonen met Mul bekjanen, du best mien jeistlicha Sän, du weetst gaunz krakjt, waut de Sän un de Dochta es. Wiels wan du west weeten, waut de Sän, dee operating soo aus Timotäus deed. Waut deed Timotäus to Paulus? Waut sajcht Paulus hia? Ekj hab nich irjentwäm, wäa soo jesonnen es aus du. Waut meent hee met daut? Doa woat nich irjentwäa no daut gonen, wan ekj die schekjen well, oba du deist. Daut es waut een jeistlicha Sän es. Dee deit daut, waut de jeistlicha Voda dän sajen deit. Un dee es reed om daut to doonen. Soo väle Menschen hab wie vondoag, dee wellen jeistlich wausen, oba dee wellen sikj niemols jeistlich unjastalen. Un wan wie ons nich woaren jeistlich unjastalen, wie woaren niemols jeistlich wausen. Un wie haben hia some, mearere actually, jeistliche Dajchta un Säns. Dee wausen bloos gaunz grulich sea. Un waut sent dee? Dee gonen wellich ne extra Miel. Dee waut wellich ne extra Miel gonen, daut weetst du, dee haben sikj unjastalt. Un dee sajen nich emma, wuarom deist nich soo dit? Dee froagen, woo kaun ekj daut doonen? Un wan du emma aulawäajen motst froagen, wuarom deist nich soo dit? Du wurscht emol sellen soo dit sajen. Wan du daut soo dit wurscht sajen, dan wurscht du bäta. Daut es nich mien jeistlicha Dochta, daut es nich mien jeistlicha Sän. Daut es eena, waut sikj nich unjastalen deit. Sell wie nich kjennen froagen, froagen? Yes, wie kjennen. Oba doa sent twee Sorten Froagen. Eene Sort Froag es, wan ekj vesto bäta. Un de näakjste es, ekj well mea lieren. Soo, du kaust die priefen von doa, wua du best, well ekj mea lieren, ooda jleefst du, du weetst aules? Un dee, waut aules weeten, sent emma jlikj, un dee, waut mea lieren, dee sent een Säajen. Un wie wellen aule von dee sennen, waut mea lieren. Soo daut wie wellich sent, om ne extra Miel gonen. Un Timotäus wia reed, doa toom Paulus serven, wua emma dee kunn. Un soo hab wie hia. Dee serven bloos wua emma dee kjennen. Dee stonen krakjt nu, wua daut es, oba dee serven. Un dee komen de gaunz bosichste no de destination. Dee komen de gaunz bosichste doahan, waut Gott fa dee haft. Krakjt soo aus John hia Sindach säd, hee well kjeenmol seenen, daut dee aule sellen hia bennen en Harn sien Hus bliewen. Daut es nich de Uasoak, wäajen waut wie hia prädjen. Jie sellen wausen, jie sellen wieda komen, no june destination komen, doahan komen, wua Gott junt too beroopen haft. Soo, daut interessaunte Dinkj es, dan docht ekj fuaz soo, hia sent nu aul soo väl Jelieede, soo väl Deemootje hanjejäft, un dee sellen nu aule looswoaren, un soo wia daut een Kopp jefelt, you know. Nu felt mie daut bie, jie woaren rutgonen un wieda prädjen un dealen nich met daut een Kopp jefelt. Because wie gonen doa lieren un doa läwen, waut daut fält. Jesus es fa de Kranke jekomen, nich fa de Jesunde. Soo, wan wie ieescht jesunt jenuach sent, dan opp eemol sent wie opp däm Wajch von onse destiny un wie veloten dee Menschen, wua ons daut sea scheen met toop jegonen haft. Un dan komen fresche. Un daut es emma, daut saul emma soo sennen, because daut es wua de Kjoakj wausen deit. Un dee woat emma jrata, de Kjoakj. Soo, Timotäus wia een Sän, wua Paulus sikj opp kunn veloten un wua Paulus sea mootich met wia, wiels hee sajcht, Varsch 21 sajcht hee, wiels aule sieekjen daut äa nich daut, waut Jesus Christus sient es. Un Timotäus deed nich. Hee sach nich daut, waut sient wia, hee sach daut, waut Christus sient wia. Un daut es waut ekj ons well Moot moaken. Wan wie jieda eena disen Senn haben, wie sieekjen nich ons ieejnet, wie sieekjen daut, waut Christus sient es. Because daut woat onse Seelen satisfy. Onse Seelen woaren tofrädjestalt sennen, mau wan wie daut sieekjen, waut Christus sient es. Wan wie ons selfst sieekjen, dan sent wie jäajen aun un ons jeit et schlajcht un wie wellen haben, de Menschen sellen ons mau bejaumren. Un wie jleewen uk eefach, ons es et toom bejaumren. Un daut es uk actually, wan wie irjentwua sitten un wellen bejaumert sennen. Äwa dee Persoon es et sea toom jaumren. Oba daut fält mau een bät Fia unja de Sett to lajen, daut dee mott oppstonen. Wan daut stieescht du dee best, waut well bejaumert sennen, sieekj die mol eena, waut du weetst, daut du eena best, waut well bejaumert sennen, ooda eena. Soo, kjenn wie mol seenen, waut et es? Wan de Kjoakj stoakj es. Un dan, wan dee aunfangen Kraunzen sikj wua toop to stalen un dee fangen aun to vetalen. Un du blifst auleen wua sitten un lieescht, dee sellen mol no die komen. Dan weetst du, waut bejaumert sennen. Dan weetst du, jeit daut om die selfst un nich daut, waut om Christus. Du motst oppstonen un gonen spazieren. Du brukst nich sitten un luren, somebody woat waut sajen to die. Du best veauntwuatlich. Oppstonen un de Menschen säajnen. Oppstonen un dee bejreessen. Nich luren bejreesst to woaren. Nich luren een Hug. Go dän Hug jäwen. Go bejreess dee. Go low dee. Go spräakj dee Moot too. Dan woascht du nich bejaumert sennen. Oba wan du doa setst, oh, doa stonen see, dee luren, dee sellen mol no die komen. Du best een kjlienet bät een Kjickeltje. Kjickeltjes kjennen nich too lang bie de Kluck bliewen. Dee woaren noch veloten, jo? Soo, Varsch 22. Oba jie kjennen sien Jeprooft sennen, daut hee, soo aus een Sän met däm Voda, met mie jedeent haft aum Evangelium. Daut es een jeistelja Sän. Soo aus met däm Voda jedeent haft. Waut deed de Sän to däm Voda? Unjastalen. Daut doonen, waut de Voda sajcht. Daut es een jeistelja Sän un een jeistelja Voda. Ekj jleew, met jeistelje Säns es daut mea, eenjemol noch mea leichta aus met de blootliche. Ekj jleew, jie Elren weeten krakjt von waut ekj räd. Ekj saj noch mol, ekj jleew, daut wudd soo fein schaufen, wan wie ons wudden trajchttuschen. Wäa well ons trajchttuschen met ons? Wäa haft soone Rieej Kjinja aus wie? Morjen es Sindach un dan woa wie irjentwaut schaufen. Jie kjennen onse Kjinja komen holen un brinjt mie june. Wie woaren bosich wiedakomen. Jleew jie daut? Dee rannen schwind un doa aules trajcht, dan waut kaun ekj noch? Un onse Kjinja, waut es Sindach, nu saul ekj wada schaufen. Wiels jie, wan jie onse Kjinja woaren haben, dee woaren fa junt soo stoakj. Un june woaren fa ons. Schauft daut fa ons soo stoakj? Daut schauft. Onse Kjinja sent grulich soo fein belieet. Bloos de näakjste woat bäta aun aus ekj selfst. Because dee woaren sikj to diene Kjinja aun to sennen. Ekj weet, Luella von Belize säd fa am, aundre Menschen woaren dän Säajen väl ea von diene ieejne Kjinja kjrieen aus du selfst. Un daut stemt. Un daut freit mie uk. Wäajen waut? Because doa wudden dee mie kjennen to Schaund brinjen. Oba nu sent dee doa soo fein un schaufen soo fein un horchen soo fein un dee lowen mie doafäa. Soo, wie haben ons kjeene Angst haben, wan de aundre bäta horchen aus ons selfst. Soo, Varsch 23. Disen nu hop ekj fuaz to schekjen, wan ekj ieescht jeseenen hab, woo daut aun mie steit. Oba ekj vetru en dän Harn, daut uk ekj selfst boolt komen woa, oba ekj hab daut fa needich jeacht, Epafroditus, mienen Brooda un Metoabeida un Metkjamfa, oba jun Jeschekjta un Deena fa mien Bedürfnis, no junt to schekjen. Wäarent am no junt aules velangt, un wia sea doarom bekjemmat, wiels jie jehieet hauden, daut hee krank jewast wia. Wiels hee wia uk krank, däm Doot dicht bie. Oba Gott haft sikj äwa am erboarmt, oba nich auleen äwa am, oba uk äwa mie, om daut ekj nich Trurichkjeit äwa Trurichkjeit haud. Ekj hab am aulsoo bosja jeschekjt, om daut jie, wan jie am seenen, wada froo woaren un uk ekj weinja betriebt sie. Nämt am nu met aule Freid em Harn opp un hoolt soon en Ieren. Dit sajcht hee, un hoolt dän en Ieren, sajcht hee. Dit es eene gaunze Bootschoft, ekj woa hia nich von dän un dit Wuat prädjen, oba dit es eene gaunze Bootschoft. Wan hee sajcht, dee sellen Timotäus en high esteem, sajcht daut opp Enjlisch, am huach hoolen, dee sellen dän huach achten. Un hia sent wie nenjeroden aus Christen, dee woat sea angst, wan someone jeacht woat, nu haben see dän to Gott jemoakt. Wan irjentwäa sikj wua unjastalt, dan sajen see, oh, nu es dän sien Gott bekomen. Weetst du, daut de Fient deit sikj nich unjastalen. Dee vesteit daut nich. Soo, un wäarent dee daut nich vesteit, nu licht dee to de Menschen, daut dee kjeenmol unjastalen, dee wellen Gott sennen. Wäarent wie Gott sent met eene kjliene J. Daut sajcht Jesus selfst, daut Jesaz nant junt Gott, sajcht hee. Un daut es de kjliene J. Wäajen waut? Wiels wie komen von Gott. Daut jeft nich waut aundret aus von däm, waut doa jebuaren es. Jleew nich, daut du een kjlienet Kalfkje jebuaren woascht von een Mensch. Du best Menschen jebuaren. Gott haft Gott jebuaren. Studia äwa dit. Dit es een grootet Thema. Dit es Woarheit. Jesus sajcht, junt oajat daut, wan ekj saj, ekj sie Gott sien Sän, wäarent daut Jesaz sajcht, jie selfst sent Gott. Dit sajcht Jesus. Weetst du, wan dit oajat de Menschen, wäajen waut? Wiels dän Fient oajat daut soo. Un daut Menschenfleesch es Fient jäajen Gott. Soo, wan wie ons aunfangen unjatostalen un de Menschen ieren hoolen, dan fang wie aun, oh, dee wellen Gott sennen. Oh, nu haben see dän to Gott jemoakt. Weetst du, wan ekj junt dee Schnäd mol sull vetalen, äwa woo dommlich Christen kjennen sennen, äwa unjastalen, un wan dee opp eemol seenen, du best een stoakja Liera, de Liera jeit un aule aundre stonen hinja, daut es diewlisch, waut dan aunjeit bie de Christen. Un dee nanen daut diewlisch, unjastalen. Wäajen waut? Wiels dee hieren dän Voda von de Läajes. Unjastalen es eene jewaultje Krauft bennen. Un doa, hee sajcht hia to de Filippa, doot dän huach opphäwen. Hoolt dän en high esteem, sajcht hee. Hoolt Timotäus huach, doot dän huach opphäwen, wäajen waut? Wiels daut es een Gottesmaun. Un dis Gottesmaun es wellich to gonen un junt to deenen. Hee doot junt unja dän stalen, wäajen waut? Wäajen Timotäus? Wia daut wäajen Timotäus? Nä, wäajen sikj selfst. Wäajen die selfst. Wäajen waut? Because Gott schauft derch Timotäus. Timotäus wia hanjejäft. Daut wia een Brooda, waut wellich wia, sien Läwen bat aum Doot hantolajen, soo aus dee hia sajcht. Daut wia wäajen dän Gloowen, waut däm passieet wia. Un dee wia wellich, fa wäm? Fa wäm läd Timotäus sien Läwen han? Fa sikj selfst ooda fa de Menschen? Fa de Menschen. Nu sajcht hee, nu hoolt dän huach. Wäajen waut? Dan woa jie dän Säajen kjrieen, wua Timotäus sikj haft fa hanjejäft. Daut jeit om mie. Wan wie disen Pastor John Freus hia haben, wan wie ons nich woaren unja dän stalen, jleew nich, daut du een Dinkj woascht kjrieen von daut, waut Gott derch dän dän sien Läwen die jäwen well, daut es onmäajlich. Period, that's it. Aus wie dän Profeet hia hauden, poa Wäakj trigj, wan du die nich woascht unjastalen un dän huach häwen, du woascht nich een Dinkj kjrieen von daut, waut Gott die jäwen well derch dän Mensch. Wua schauft Gott? Derch wäm schauft hee hia? Derch Menschen. Deemootje Menschen. Soo, waut expectst du nu? De Himmel saul bloos mau opp eemol to seenen sennen, doa sett Gott nu waut en siene Haunt, soo steit, du woascht et doa rutnämen? Daut es nich, woo Gott opp Ieed schauft. De Ieed es däm Mensch jejäft. Doawäajen mott wie ons unjastalen toom waut receiving. Jesus säd, ekj kunn nuscht doonen wäajen waut nich, wiels jie jleewden daut nich. Jesus kunn nich. Un du best nich Jesus, sajen see emma. Jesus kunn nich, wiels dee sikj nich unjastalden. Oba aundasch, dee sajcht doa, dit es en Lukas 4. Dee sajcht, wieren doa nich een Deel Wätfrues, krakjt doa, wua dise eene von Elijah jesäajent worden äten kunn, wieren doa nich een Deel Wätfrues? Wäajen waut kjrieech bloos eene Wätfru something? Dee unjastald sikj däm Profeet. Dee leet sikj daut jäwen. Daut es waut de Fient die aunwell, unjastal die nich, wiels dan woascht du auleen sennen un jieda Feil kaun en die nenn. Because du best nich unja dän Schutz von daut, woo Gott daut aunjestalt haft. Waut deed Miriam un Aaron? Waut passieed met dee? Ieescht dee daut nich mea wullen sikj unja Moses stalen. Lepra. Lepra bruak fuaz ut, Gott wees dee rein fuaz. Weetst waut, ekj hab jerät. Un wan du die nich woascht unjastalen, du hast nich mea Schutz. Un daut es woo Gott noch rein emma schaufen deit. Un daut es woo de Fient von doa hinja es, twei to moaken, daut wie ons nich sellen unjastalen. Weetst waut, wie komen aule von de faulsche Jeista, wua wie ons sellen met Jewault irjentwoo unjastalen un dee leeten ons nich wausen. Dee leeten ons nich Gott kjanen lieren. Doa wia een Set von Rules un Ordnungen, wan du dit folchst, dan best du een feinet Kjint, un wan daut nich, dan best du een Utbunt, dan best du een schwoatet Schop. Un nu hab wie soo schentlich soo Angst, ons unja de jeistliche Ordnung to stalen. Un wan wie daut wudden doonen, soo aus wie doonen. Hia sent väle bennen, dee haben dit aul vestonen. Un dee, waut daut vestonen, dee kjrieen dän gaunz jratsten Säajen. Daut es nich fa dän Liera, daut es fa mie, daut ekj mie unjastal. Daut jeit nich om dän Liera saul opp mienen Kopp romgonen. Daut jeit om mie, daut Gott mie säajnen kaun. Weetst du, wan daut Liera es, dee es bossich un dee haft nich Gott un dee haft Relijionen un dee haft bloos een Stock, oba ran du wajch von. Daut es nich, wua du die saust unjastalen. Du saust die doa unjastalen, wua Gott sien Jeist es. Daut es, wua wie ons unjastalen. Amen. Un doawäajen sajcht hee, jie sellen Timotäus em huach ieren hoolen. Un doa, wua Jesus daut sajcht, wieren doa nich een Deel Wätfrues, krakjt doa sajcht hee, wieren doa nich een, von dis Maun, waut sikj unjaducken deed. Woo heet dee? Nu es mie de Nomen wajch. Naaman. Dee must sikj unjaducken. Frajcht hee, wieren doa nich een Deel Leprakranke? Wuarom wort doa bloos eena jeheelt, frajcht hee. Wiels dee wia wellich daut to doonen, waut hee doonen sull. Doawäajen wort bloos eena jeheelt. Un von däm, ekj wudd hia eene lange Jeschicht kjennen sajen. Weetst du waut, dee jleewen opp eemol, wie haben de Bibel jeschräwen. Daut es soo interessaunt. De latste Tiet, Menschen fangen ons aun auntoräden, soo aus wan wie daut Buak jeschräwen haben. Ekj haud een Message aun mien Messenger, doa dän sien Nomen es, jo, een Maun. Dee haud mie aun Messenger jeschräwen. Dee haben dit Junkje Läwen declared. Wuarom wudden soone goode Apostel un du nich mol gonen? Haud jie nich aul weens jenuach Gloowen, om daut von doot opptowaken? Wuarom wudd jie nich mol sennen doahan jefoaren, hinja bliewen? Wäa haft dit Wuat jeschräwen? De goode Apostel un ekj, ooda Gott? Wäa haft dit jeschräwen? De Mensch, waut vom Heiljen Jeist jelieet woat. Wäms Wuat es dit? Okay, no wäm woa wie dan nu gonen? No Menschen ooda no Gott? Wie motten ons eemol unja de Menschen stalen, wua Gott doa schauft, daut es of course 100% woa. Oba wie hoolen Gott veauntwuatlich fa sien Wuat. Daut Wuat nich schaufen woat. Dus Jesus es kjeenmol nom Graufhoff jegonen un haft aule Doodes doa rut jeholt. Jesus es kjeenmol nom Hospital jegonen un haft aule Kranke jeheelt. Un met dit woaren dee die oba beschuldjen. Weetst waut? Fang aun to dän Jeist to räden, wan dit passieet. Ekj saj, John rät hia schon von waut dee met dise Jeista. Ekj fang aun to seenen, wie sellen nich mea to Menschen räden, wan dee to ons räden wellen, daut sent nich Menschen, waut doa räden. Ekj fang mie opp eemol aun to froagen, well ekj dän Fient bekjieren, wua sell hee komen? Wua wudd ekj nu mol aul stonen un aun de Menschen räden un sajen, hia, kjikj mol, un no, de Fient kaun sikj nich bekjieren. Daut es een Jeist, waut doa räden deit, waut fa aule Eewichkjeit veloaren es. Wie woaren een Jeist mol sennen, wua de Haunt jehieet. Get behind me, Satan. And move on. Un wan de Mensch ons halpen well, woa wie halpen. De Mensch weet nich von bäta, oba hee haft sikj loten beenflussen. Soo, wie woaren bloos sure moaken, daut Wuat Gottes woat hia ons rutdragen. Amen. Un wie woaren Gott kjanen lieren, daut wie woaren krakjt weeten, wua wie ons sellen unjastalen un wua wie nich sellen. Because doa sent beid Dinja. Varsch 30 nu noch. Bat wua haud ekj jeläst? Jo, bat 30 sent wie nu. Wiels wäajens Christus sien Woakj es hee dän Doot dicht bie jekomen, wäarent hee sien Läwen nich acht, om daut hee june Mangel em Deenst aun mie erfellen kunn. See, dit hia jeit et om, dän jeit et om junt, dän jeit et om junt säajnen. Soo unjastalt junt dän, daut jie kjennen dän Säajen kjrieen. Daut es waut Paulus hia sajen deit. Soo, nu Varsch 3, Varsch 1, wie doonen mol wieda. Waut ekj waut daut emma goot, waut doa aules bennen es. Ekj docht, doa wia nuscht bennen. Nu hab ekj de meist gaunze Bootschoft jeprädicht aun de Varschen. Nä, et es nich daut ekj nich docht, doa wia nuscht bennen. Eenjemol, wan ekj daut tus läs, okay. Wan ekj hia bowen sie, dan es doa väl bennen, waut ekj tus nich jeseenen hab. Soo, Halleluja. Varsch 1. Wieda, miene Breeda, freit junt en däm Harn, junt daut selwje to schriewen es mie nich vedrisslich, oba junt moakt daut sechra. Bewoat junt von de Huainj, bewoat junt von de beese Oabeida, bewoat junt von de Veschniedunk. Wiels wie sent de Beschniedunk, dee wie Gott em Jeist deenen un ons en Christus Jesus riemen un nich opp daut Fleesch vetruen. Hia sajcht hee, bewoat junt von de Huainj, bewoat junt von de beese Oabeida, bewoat junt von de Veschniedunk. See, jo, dee woarnt ons hia fa Huainj un fa beese Oabeida. Un dise Huainj un dise beese Oabeida, dee sent to doonen om daut Fleesch. Jie kjennen hieren von waut hee rät, hee rät von Fleesch. Dee well han, daut saul em Fleesch to seenen sennen, daut du Christ best. Un daut krakjt uk deeselwje Jeist schauft vondoag noch emma mank ons, daut dee well ons sajen, wie sellen trigj doahan von wua wie komen. Because de Beschniedunk, dee wia sea huach, jo, un dit haud de Herr selfst jesajcht, dise Beschniedunk, dit wia nich mol Menschen Rezapt. Dit kjeem derch Gott, un wie haben aul en Reema väl von daut jelieet, oba dit wia von Gott, de Beschniedunk, daut wia de Bunt, waut doa stunt, bat de eewje Bunt es, kjemt Jesus Christus. Amen. Daut wia Menschenbloot, waut daut brukt dän Bunt opphoolen, bat de woare Bunt es, kjeem nich mol bloos soon Bloot, aulet Bloot. Un daut wia Jesus sien Bloot. See, un nu wia de Tiet jekomen, daut de niee Bunt wia jekomen. Un de Menschen hauden et soo schwoa met, daut de Prädicht de Beschniedunk. Jo, dee jleewen nu aun Jesus. Jo, dee sent nu wada jebuaren, oba dee motten noch emma beschnäden woaren. Dit, wua de Menschen sikj met beschäftjen, un dit nant hia Huainj un beese Oabeida. Un vondoag dän Dach, wan ieescht de Woarheit jeprädicht woat, wie wieren aul soo wiet auf von de Woarheit, soo wiet vedreit, soo met de Welt vesaubelt, nu opp eemol, well wie ons aunfangen, bloos mol wada to jleewen, fa waut daut Wuat sajcht. Wie sent opp eemol bat doa, ekj kaun aul mol nich bejriepen, de Prokloowen, ekj woa em Gloowen läwen, un dit es fa mie, un ekj woa et seenen. See, un nu, dan, wäa sitt dit Bilt to foaken? Dan stalen see emma aulawäajen Bilda han, dan han see hia een Pulpit met een Woof. Un doa sent Schopskjleeda äwa, un doa sent de Schop aula, nich soo? Un dan jleewen see gaunz direkt, see sent em Kontext. Dit es waut de Bibel sajcht. Weet jie waut de Bibel sajcht? Pausst opp fa de Schop en Woofskjleeda. Waut sent de Schop? Dee waut hia steit? Dit es de Hoad. Soo, dee sajcht, pausst opp fa de Schop en Woofskjleeda. Daut meent, dee sent de Ween, de Schop en Woofs, saj ekj daut rajcht? De Woof en Schopskjleeda. Ekj sie daut hia vedreit. Dee sajcht, pausst opp fa de Woof met Schopskjleeda. Dee sajcht nich, de Hoads sent Woof met Schopskjleeda. De Woof met Schopskjleeda. Waut sent de Schop? Dee waut dän Hoad hinjaraun gonen. Soo waut dee sajcht, pausst opp, dee woaren mank junt sennen. Dee woaren sikj doa soo doonen, daut es een Schop, oba daut es een Woof. Un soo hab wie Dusende, Millionen mank Christen. Dee sent gaunz stroom, gaunz schmock. Ekj weet nich, wan hia een Woof nu bennen es. Ekj jleew nich. Oba, weet jie waut dee doonen? Wan de Prädja stoakj es, dan sieekjen dee sikj een kjlienet Gruppkje. Dan fangen dee aun to vetalen. Wan dee daut soo dit wudden doonen. Wan dee, jo, daut stemt waut dee sajcht, oba bloos een bät met aundre Wieed. Wan dee weens wudden Rock aunhaben. Jo, de Frues sellen nich prädjen, oba wan dee dan weens een Rock wudden aunhaben. Ah, daut weens noch waut oppem Kopp, ooda weens dan, oh, ooda de Prädja, hieescht du daut? Hieescht du daut, waut dee säd? Un actually, daut meent waut aundret. Wiels daut es de Wolf met Schopskjleeda. Un dee sat doa mank un dee horcht hia no de Prädicht un woat de Schop vejoagen no de Prädicht. Dee es mank de Schop un vedreit doa rein aules no de Prädicht. Daut es dis Hunt, de beesa Oabeida, waut de Bibel hia sajen deit. Daut es een Oabeida, een beesa, daut meent, dee deit beese Dinja. Un aules waut nich goot es, es bees. Un aul daut Goode kjemt von wua? Vom Himmel, von bowen rauf. Soo, wan daut, waut du sajchst, nich von bowen rauf kjemt, dan es et goanich waut Goodet. Soo, wie loten daut von bowen rauf komen. Un wan du een Wolf best, waut vondoag jewast met Schopskjleeda, lot dän Wolf stoawen un lot daut een Schop bekomen. Soo daut du nich dee best, waut emma Trubbel sieekjst. Wan ekj rut to die buten sie, gaunz vesecha doamet sie. Du woascht kjeena dolla expose aus ekj selfst, wan ekj soo doo. Soo, wie wellen Christus exposen, nich Fleesch, okay? Wie wellen Gott loten Gott sennen un wie wellen dee sennen, wäa Gott ons to beroopen haft, un dan wellen wie ons säajnen. Because von daut Läwen frie to woaren, weetst du waut, von doa kom ekj. Von wäajen waut ekj soo krakjt weet, woo daut schauft, ekj wia eena von dee. Un wie wieren aun, doa sat noch eene gaunze groote Häad Läwen. Wie wieren hia bie 8 Joa trigj. Dan wia wie aun dise Circles. Doa unjen enne Kjoakj, en de Buten, doa wia wie. Soo scheen to sennen, waut Jesus storf fa ons. Dee haft ons vejäft, dee haft ons aufjewoschen. Doa wia es mie daut vondoag dän Dach soo sea wichtich. De Fient woat daut moaken soo luten, du deist waut Goodet. Oba dee woat die daut nich sajen, dän jeit daut om die perseenlich. Dän jeit daut goanich om dän Prädja hia bowen. Dän jeit daut om dien perseenlichet Läwen, die kaput moaken. Wiels wan ekj äwa aundre räd, waut ekj äwa aundre räd, kjemt daut mie, daut passieet to mie, un de Frucht waut ekj, de Frucht waut miene Tung sajcht, waut dee produzieet, dee woa ekj äten. Un dän Growen waut ekj grow fa aundre, woa ekj nenfaulen, dee kjeen aundra. Un daut es waut de Fient die kjeenmol woat sajen. Weetst du waut, daut es een Läajna? Un dee haft nich waut aundret aus Läajes. Wie haben nich en siene Sproak räden. Felt mie hia bie, waut ons Jamila, ekj jleew, wie väl Wäakj haud see waut jesajcht un säd, ekj jinkj jetzt soo waut du sajchst. Un see, ekj doo nich läajen, sajcht see. The devil is not my soul. De Diewel es nich en miene Seel, sajcht see. Weetst du waut? Daut es bie wua wie aula aun komen. I'm not lying. The devil is not in my soul. Wäajen waut? Wan dee en onse Seel es, dan woa wie läajen. Because de Seel, dee sajcht, woo dee sikj feelt, un dee läajen. Un de Diewel siene Sproak es läajen. Soo, wie woaren dän doa nich loten bennen sennen, okay? See sajcht, ekj hab mol jeläajen, ekj doo nich mea. Un daut hab wie aunjenomen. See deit nich mea. Soo, un nu wia wie, oh jo, von dise Hunj. Un dise evil workers, beware of evil, de Apostel fa de beese Oabeida. Un fa dee waut dee prädjen, daut dee soo beschnäden sent. Un fa ons meent daut actually, jleew wie, vondoag nuscht nich, de Beschniedunk. Because kjeene Prädicht von de Mana, aus jie junk, 8 Joa, 8 Joa, dan best du beschnäden. Wiels waut kjeene Prädicht dit vondoag mea. Un dan denkj wie aun, dit sajcht je nich ons, nich soo? Oba daut sajcht actually sea väl to ons, bloos waut äwa een aundra Wajch. De Mearheit von ons kjemt nich mol von daut Jesaz, waut Gott selfst jejäft haud. Wie kjeemen von een Jesaz, waut wie ons selfst oppjemoakt hauden. Un wie kjennen daut rein aule, daut gaunz mieeschte wia kjleed die. Kjleed die, nich too lang, nich too kort, nich too huach, nich too breet. Nich too kjlien, nich too groot. Wie kjanen dise Mot, jo? Un wie kjennen daut selfst oppjeschräwen, oba somewhere hool wie ons aun something. Un daut wia doa soo hoat nenjepräacht, soo aus wan wie eefach jleewen, wan ekj daut nich mea woa doonen, dan woa ekj bloos nich em Himmel komen. Wäa weet aul von waut ekj räd? Dit es bloos waut du doonen must. Dit wia eefach nenjebrent, dit wia eefach soo. Un wan du opp eemol bie die kjemst, Jnod auleen rat mie, nich waut ekj aunhab, nich waut mie von buten sitt, rat nich, Gott kjikjt doa daut Hoat. Daut wia eefach schwoa frie to woaren von daut. Kjant jie daut? Daut wia, some Menschen felt daut nich schwoa un some sea schwoa. Un dise Open, daut es eene Aufjettarie, wäajen waut well ekj mie to sajen, daut eene Aufjettarie es, because du helst die aun waut aundret aus dän eensjen Gott. Wan wie irjent waut aundret ons aunhoolen aus dän eensjen Gott, dan es een Aufgott. Un daut hab wie vestonen. Soo nu vondoag, daut jeft oba äwen soont, dee wudd jeprädicht woaren, bliew bloos bie daut. Soo bie de Kjleeda, wan du uk toom Gloowen kjemst. Un weet jie waut, ekj fa mie, jie kjennen entscheiden fa junt, oba ekj fa mie kaun kjeenmol bie daut bliewen. Wäajen waut kaun ekj nich? Wiels daut wia een Aufgott fa mie. Ekj mott daut aufstoawen, rein gaunz. Wäajen waut, daut deit mien Jewessen domm, wan ekj daut wada aunhab. Ekj feel mie guilty, soo aus wan ekj noch emma wudd mie aun daut hoolen, wiels daut wia aun miene Seel nenjebrennt. Soo, en dise Beschniedunk, daut es waut Menschen nu sajen, lot die stell beschnieden. Waut sajcht daut en Galata? Wie woaren mol läsen, wäajen waut sellen dee sikj stell beschnieden? Horch mol. Un dit es exactly krakjt daut Dinkj, wua wie von häakomen, von Kjleeda. Dit sajcht, Galata 6:12 sajcht daut, as many as desire to make a good showing in the flesh. Soo väl aus dee Velangen haben, eene goode Show, eene schmocke Show aum Fleesch to moaken. See, dee wellen hia eene schmocke Show moaken, waut nich mol to seenen wia. Ekj docht, de Mana hauden Kjleeda aun. Ekj docht nich to seenen wia. Un dee sajcht oba, dee wellen eene schmocke Show moaken aum Fleesch. Wäajen waut, dee sellen noch emma beschnäden sennen. These would compel you to circumcise only. Horch mol. Dise wudden die doatoo brinjen, daut du sust beschnäden sennen, bloos daut dee nich wellen persecution lieden. Bloos toom nich persecution lieden. Daut es exactly von wua ekj kom. Doo bloos de Kjleeda hoolen un diene Hoa un dit Dinkj, bloos daut soo hoolen, soo daut die daut nich soo bodat. Un actually sajen dee, daut du nich brukst persecution lieden. Dit es bloos eene goode Show aum Fleesch. Daut es aules waut et es. Weetst du, bie mie wia een Aufgott, daut must ekj gaunz aufstoawen. Weetst du, ekj wull nuscht, nuscht mea von Rock weeten, bat ekj ieescht gaunz frie wia. Ekj haud gaunz kloa jemoakt, daut ekj hab een Gott, dee es vom Himmel un Ieed. Dee läft, dee wia doot, dee läft un dee kjemt wada. Daut es wanea ekj wada kunn aunfangen Kjleeda to brucken un een Rock to brucken. Ver ekj frie wia, wan ekj mienen Rock auntrock, dit feeld sikj soo aufjettisch, ekj kunn bloos nich doonen. Nu vondoag sitt mie schmock, ekj hab wellich een Kjleet aun, wellich een Rock aun, oba daut doo ekj, wäajen mie daut schmock sitt, nich wiels ekj woa opp eemol no de Hal ooda nom Himmel gonen. Ekj go enne wia en Himmel. Aus Bekjsen ooda een Rock. Wan kjeene jratre Krauft jeef aus Zeich, Rock ooda Bekjsen, dan kunn en Himmel ruthoolen, daut es soo kjlien. Doa hab wie nuscht to kjamfen. Wäa kaun Gott danken fa Frieheit? Daut weeten bloos dee, waut daut beläft haben. Some von junt, dee weeten nich mol von waut ekj räd. Dee wos opp met dee, de Kjleeda wieren nich en Gott. Oba wan de Kjleeda en Gott wieren, du kjemst von doa, dan weetst du, waut daut meent, frie woaren. Wie woaren ons kjennen daut sajen, noch mol denkjen halpen. Kjenn jie daut eensjemol, nä? Dan saj ekj: "Oh, wan du wist, von wua ekj kjeem. Wan du wist, dit waut du aunhast, soo ekj mol sullt aunhaben, daut wurscht du nich han wullt hieren, dee gaunze Wensch, waut daut wudd jejäft han." Weetst du waut, ekj haud mol een licht oppbleiwet Hock, sea licht, daut schmocket Kjleet mie loten moaken opp een Plietsch. Dee lachen, de Sestren aul, dee denkjen daut noch. Ekj haud jefroacht no daut Zeichen, daut wia een big no. Groote Latren, N O, no. Daut wia too licht. Oba ekj deed anyway, ekj deed Plietsch mie fa een Kjeepen. Dan leet ekj mie noch Plietsch moaken un een Dach kjeem ekj en de Kjäakj nenn. Huh, ekj kaun daut noch spieren, woo root un heet daut wort. Oba ekj wia rebellisch, ekj well junt sajen, ekj wia sea rebellisch. Un dit es mien Maun siene Schult. Dee haud mie waut jebrocht. Nu sajcht hee, nu hab ekj noch lichta aun. Daut haft hee jedonen. Nich hee dän beschuldigen. Ekj mott unjadon sennen. Nu sie ekj nich mea soo rebellisch, nu doo ekj mie unjastalen. Ekj hab nu Jesus. Soo. Oba jo, ekj jleew, wan wie hia räden von de Beschniedunk, krakjt soo aus ons flicht daut äwa dän Kopp, wie weeten nuscht von waut dee räden. Oba wie hauden waut aundret, waut aun, even dit, dit es vondoag dän Dach noch, väle sent unja dise Sklowarie, dee motten bie daut bliewen un brucken dee nich Vefoljunk lieden. Dee wudden aul doafäa wellen, oba dee sent nich reed toom Vefoljunk lieden. Weetst du, wan du nich reed best toom Vefoljunk lieden, dan weetst du nich, waut Jesus fa die betolt haft. Ekj sie 100% reed, aule Dach Vefoljunk to lieden. Es daut emma maklich? Nich gaunz. Sometimes it's not good. Oba weet jie waut, dan mott wie onse Seel daut wada sajen, it is well with you. It is well. Frei die mol, de Herr haft diene Sind betolt, haft die frie jemoakt. Waut woascht truren äwa daut, waut de Menschen sajen? Frei die fa waut, waut Jesus jedonen haft. Dee haft mie frie jemoakt. Wua dän Herrn sien Jeist es, doa es Frieheit. Oba nich Frieheit toom sindjen. Paulus sajcht hia, to rein aules Frieheit jekjräajen, brukt daut bloos nich toom sindjen. To rein aules, waut meent aules? Bloos mau aules. Oba bruck daut nich toom sindjen. Jeff nich dien Fleesch de Jeläajenheit, doamet to sindjen. Oba dit wia sea interessaunt en Kanada, aus wie doa wieren. Ekj weet nich, aus de Lied ons foaren horchen. Wan see doonen, ekj sie opp butajeweenlich jesäajende Lied. Un dee Fru, dee haud gaunz witte Hoa, sea schmocke witte Hoa, dee wieren noch witt jeworden. Un dee haud noch een schwoatet Duak aun. Un nu groot et soo, aus wie von onse Väaelren jewant sent, onse Mames. Un dee Fru, dee wia 3 Joa trigj toom Gloowen jekomen, dee woat hia een Dach ons Testimony vetalen. Wan du ons hieescht, du woascht ons een Dach daut perseenlich vetalen. Oba daut es een butajeweenlich grootet Testimony, soo aus ekj jleew, kjeena von hia bennen haft. Un waut ekj well sajen met daut, soo aus dee luten deed, dee haud soo grulich, sea, sea, sea väl Leew, dee Fru. Du durfst bloos dicht bie dee komen, dan feelst du daut, du hieescht daut, du schmakjst daut, un daut sach schmock. Daut dochst nich aun, waut dee oppem Kopp haud. Daut sach schmock fa dee. Wäajen waut? Wiels soo väl Leew aus dee haud. Soo frie aus dee Jeist wia. Dee haud nich een Aufgott. Dee, ekj saj, fa dee sach see, dit es bloos waut ekj daut ha. Daut es waut dee deed. Dit es bloos waut ekj daut ha. Un daut, dee Leew, wan dee ut ons rutschelt, dan es daut nich, doa haft nuscht to sajen, waut von buten sitt. Oba du perseenlich weetst, waut du beläft hast, wua du motst von frie woaren. Soo, wan du soo daut best, jleew nich, daut ekj die woa veachten un räakjnen un sajen, oh, oba du hast Aufjetta. No, du motst perseenlich tweschen die un Gott kloa haben, wäa dien Gott es. Fa mie, ekj räd von miene Beläfnis. Daut von wua ekj kom, ekj must daut aufstoawen, toom daut mien Jewessen kunn jeheelt woaren von dän Aufgott. Kjenn jie daut vestonen, von waut ekj meen? Dise Fru, ekj frei mie, weetst du waut, wie woaren een Dach eene Konferenz haben, eene Frueskonferenz, wan de Tiet es doa es. Wie sajen, fa, un de Tiet es nu, nich fa aules. Nich gaunz aules es de Tiet nu, daut es nich gaunz riep jenuach. Oba wie woaren eene Frueskonferenz haben un dee woat ons komen, daut Testimony sharen un prädjen. You just wait. You just wait. Daut wia soo scheen, om doa to sennen. Du woascht woll emma no de sajen, vetal mie noch een bät mea. Waut hast noch? Saj noch een bät mea. Daut wia bloos mol something, waut du nich irjentwua spieescht un beläfst von dee Fru. Oba dee haft een Testimony von wua see rutkjeem. Aulsoo, ekj fruach äa, woo kjeem jie bat doa, daut jie nich bloos wada jebuaren worden un bleewen stuck? Oh no, daut schauft bie ons nich, sajcht see. Wäajen waut nich? Sajcht see, dan wia ekj aul doot. Wan see bloos wieren wada jebuaren worden. See musten Help sieekjen, doa wua see bennen wieren. Soone groote Sklowarie met Sinden, met tweinje Seelen, met kjarpaliche Krankheit. See säd, see wia aul meist doot jewast en äa Kjarpa, doa väle Krankheiten, wua dee es von jeheelt worden. Un daut wia bloos doaderch, daut see Deliverance en äare Seel kjrieech un de Seel funk aun to heelen, wia see rein gaunz jeheelt. Daut es een sea, sea kraftvoll Testimony. Ekj well daut hia nich spoilen. Dee saul ons daut selfst komen vetalen. Daut woat oppjeschnackt sennen. Just wait. Daut woa wie junt uk loten hieren. Wie woaren ons unjastalen. Un dee woaren hia komen serven, sajcht. Oei, oei, oei. Thank you, Jesus. Daut woat live sennen. Jie woaren daut kjennen uk hieren. Jo, Ties Kjinja serven, that's good. Okay, nu wia wie bie de Beschniedunk verbie, bie de Kjleeda. Varsch 4. Obzwoa uk ekj opp daut Fleesch vetruen kaun, wan irjent een aundra denkjt, daut irjent een aundra denkjt, hee kaun sikj opp daut Fleesch vetruen, ekj noch väl mea, sajcht Paulus. See, wan du jleefst, sajcht Paulus, daut opp daut Fleesch to veloten es, let me tell you about my flesh. Daut es waut Paulus sajcht. Lot mie sajen, waut aun mien Fleesch aules wia. Nich hia, waut doa aules wia. Sajcht hee, ekj wort aum achten Dach beschnäden, un sie vom Jeschlajcht Israel, vom Staum Benjamin, een Hebräa von de Hebräa, no daut Jesaz een Farisäa. Dit es wäa Paulus wia. Hee haud aules soo schmock, aule Entjes en de Rieej jesat. Dee schwaumen aula toojlikj un dee hilden aula toojlikj stell. Dee wist, daut wia to seenen, wan Paulus wua kjeem. Hee rät von waut? Von Fleesch. Dit es waut aun mien Fleesch wia. Menschen kunnen rieekjen, aunfoten un seenen, waut doa bennen wia. Een Farisäa, waut daut Rajcht haud, irjentwua to setten, wua ekj nich daut Rajcht haud. Un sajcht hee, wan doa irjentwäa well puchen met Fleesch, ekj wudd selfst kjennen, sajcht Paulus. No däm Iewa un Jemeendenvefolja, no de Jerajchtichkjeit, dee em Jesaz es, onstroflich. No de Jerajchtichkjeit em Jesaz wia hee onstroflich, sajcht Paulus. Hia haft eena waut nich haud oajch jedonen. Dee daut veleicht du wieescht. Oba woone Dinja fa mie Jewenst wieren, dise hab ekj aun Christus sien Hoawen fa Velust jeräakjent, sajcht hee. Sajcht, dit wia mien Jewenst, okay? Ekj wia een Farisäa, ekj wia een Staum Benjamin, ekj sie von Israel, ekj sie de Schreft utjelieet, ekj weet krakjt, woo et mott. Sajcht hee, oba daut sie ekj nu fa Velust. Daut es krakjt, woo mie daut nu jeit. Aules, waut ekj jedocht haud, ekj wia noch soo rebellisch. Some von junt weeten väl bäta, woo sikj daut feelt, wan jie dochten, jie deeden daut rajcht. Jie dochten, jie wieren aun Jewenn. Un opp eemol wia ekj aun, dit es Velust. Soo, dit hool ekj aula Velust fa daut, waut Christus fa mie jedonen haft. Dit es Velust, wiels daut Fleesch kaun nich raden. Wan daut haud kunt, daut Jesaz ons haud kunt raden, dan wudd daut han, un dee wudd ieescht Paulus jerat han. Wiels Paulus hilt daut schmock. Dee wist daut, daut schauft nich aundasch, aus daut mott schmock loten. Dan sajcht hee, oba dee Dinja, waut mie jewenst wieren, dee, sajcht hee, oba woone Dinja fa mie jewenst wieren, dise hab ekj aun Christus sien Hoawen fa Velust jeräakjent. Jo, jo, werkjlich, ekj räakjen uk aules fa Velust jäajen de Vetraflichkjeit von de Erkjantnis von Christus Jesus, mien Harn, aun wäms Hoawen ekj aules veloaren hab, un ekj acht daut fa Drakj, om daut ekj Christus jewenn. Ekj acht dit fa Drakj, sajcht hee. Dit es garbage, waut ekj jedocht haud, jäajen daut, waut Christus es. Un daut es ons Läwen, daut, waut wie dochten, ons Himmel to vedeenen, daut, waut wie dochten, schmock jenuach sennen. Jieda, wäa haft jelieet, jieda Sindach enne Kjoakj sent eene Trap hecha. Haft daut wäa jehieet? Ekj ha, jieda Sindach enne Kjoakj sent eene Stoop hecha en dän Himmel. Lee Joma, du west nich raufrutschen. Ekj well hecha komen. Oba daut jinkj schlajcht. Oba Halleluja. Daut, waut fa ons jewenst wia, sent wie nu fa Velust. Daut, waut Paulus hia säd, weetst du, Christus Jesus es daut, no waut wie hungrich wieren. Christus Jesus es daut, wua onse Seelen no velangt un darscht no. Sajcht, daut, waut du hia aules hast, let go, lot daut bloos gonen. Weetst du waut, wan du daut woascht doonen, daut, waut die no dien Jewessen bedrekjt, un du weetst daut aul, un du best nich wellich, Menschen, wäajen Menschen daut loos to doonen, doo daut bloos. Du kaust nich waut bätret doonen aus daut. Oba soo, un du best em Gloowen un best nich em Gloowen jetauft, un du deist daut bloos, wäajen nich west Vefoljunk han. Woo väl wieet es die, waut Jesus fa die jedonen haft? Du west nich Vefoljunk han. Weetst du waut? Lot de Vefoljunk ut de Hal un Ieed aules utbräakjen, soo groot aus de Welt jäajen mie, daut bodat mie nuscht mea. Ekj frei mie fa daut, wäajen waut? Wiels Jesus sajcht, dan freit junt, wan jie vefolcht woaren wäajen mienthaulwen. Dit es ne Freid, dit es nich ne Angst, dit es nich ne Velust, dit es ne Freid. Lot die kjeenmol mea trigjhoolen wäajen daut. Weetst du, äwakomm daut leewa dis vondoag soo owes aus morjen zemorjes. Vondoag, wan du siene Stemm hieescht, vehoa dien Hoat nich. Weetst du, wan wie sest dise Dinja loten äwa Gott komen, äwa ons Jewessen, wie gonen shipwreck, ons Gloowen brakjt entwee, derch daut wie dise Dinja huach häwen doonen. Lot daut Velust bekomen bie dien Läwen. Un bu opp dän Grunt, waut Jesus Christus es. Daut es daut Läwen wieet, bloos mau han to lajen un opptojäwen. Laj die doa han un lot dee aula äwa die gonen. Na, miene Elren, miene Jeschwista, weetst waut, laj die ver dee Foot doa un lot dee äwa gonen. Bekomm dee Foot nich. Dee woaren nu mol nich jerat woaren, ver du woascht dee Foot nich bekomen. Nu ha wie woll tweeschniedich sennen. Dit bodat mie sea. Wan Menschen wellen tweeschniedich sennen, nu bodat mie daut nich mea. Daut es nich mien Velust. Oba nu wudd ekj Menschen jlikjen to sajen, du brukst nich soo stolt läwen. Weetst du, waut mie daut bodat deit? Mie loten domm moaken loten un an schmock moaken, daut es waut mien Fleesch sajcht. Un fa Mama, dee sitt noch soo fein un äwens von eenen Desch toop, dan sitt ons krakjt hia rein. Nu weeten see krakjt, von waut ekj räd. Some von de Sestren, dee doa läwen, wan wie no Hus kjeemen fa Mama, dan sach daut noch emol soo aus daut ieescht emol jeloten. Nich gaunz, oba meist. Un ekj kjeem soo aun aus ekj wia. Un dan säd mien Fleesch: "Kjikj mol, die moaken see emma soo schlajcht loten un soo feine Enjelkjes sitten doa, Mame. Soo aus wan see aules rajcht doonen. Wan ekj met dee toop sie, ekj wensch, dee wist mol, woo daut dan leet." Oba dit, hia sie ekj frie von, daut bodat mie nich mea. Dit es aufgaunz un dit es no Fleesch, soo aus wan wie daut denkjen. Oba vondoag wudd ekj wellen sajen, wie derwen nich soo stonen. Doa es nich waut bätret opp dise Ieed aus von dän Jeist Gottes loten frie moaken. Wiels daut es onse Frieheit. Un wan wie bloos wellich sent, Vefoljunk to lieden, wan du bloos wäajen daut noch tru blifst, du woascht nich Vefoljunk lieden, dan finj mol ut, woo goot de Herr es, dan woat die Vefoljunk nich mea bodren. Waut ons es noch nich mol vefolcht worden, noch mol bloos en Social Media, een Facebook Message, who cares? Een YouTube Comment, who cares? Paulus wist, von waut hee räd. Paulus wist, waut Vefoljunk. Wie hauden ieescht vefolcht un nu woat hee vefolcht. Et kaun beid Sieden. Ekj doo actually uk von dee Sort, waut wie kjanen. Ekj doo uk soo stonen. Some Dinja schämt ekj mie to sajen, waut ekj nich saj. Nu weet ekj, von waut ekj räd. Ekj hab deeden mol. Some woo Message noschriewen. John John. Wäa haft sikj dit bekaunt? Hia well ekj hia nich denkjen. Un Bram Siemes. Weetst du waut, krakjt dee Wieed, waut wie dan schriewen, dan haben see ons nu aul 1000 Mol jesajt, no Fäatna. Waut du sajchst, motst du orren. But Halleluja. Soo, Varsch 9. Jo, ekj jleich, wie bie Varsch 10. Oba wie Varsch 9 mol läsen. Un dan aunjefongen woat, daut nich ekj miene Jerajchtichkjeit, oh jo, ekj wie bie Varsch 9, hia, oba dit es soo kraftvoll. Un aunjefongen woat, daut nich ekj miene Jerajchtichkjeit hab, dee vom Jesaz es, oba dee, waut derch dän Gloowen aun Christus es, de Jerajchtichkjeit von Gott derch dän Gloowen. Woone Jerajchtichkjeit west du? Diene Kjleeda, diene Hoa, diene Schoo, dien Duak, daut waut emma du von buten hast, ooda west du de Jerajchtichkjeit, waut vom Himmel kjemt? Choose today. Wäl die vondoag, waut diene Jerajchtichkjeit es. Ekj näm dee, waut vom Himmel kjemt. Un dee kjemt derch dän Gloowen aun Christus Jesus. Soo, ekj proow nich mea jerajcht to sennen, oba waut et mie lat. Ekj sie jerajcht jeworden derch dän eensjen Sän von Gott, dee sien Läwen hanjeef, wia jehuarsom bat aum Doot. Jeef daut Läwen bat em Grauf, jinkj fa mie bat en de deepste Hal, kjeem doa rut met authority, stunt opp aus een jerajchta Maun Gottes un jeef mie daut Läwen un säd: "Trakj die miene Jerajchtichkjeit aun, du best nu jerajcht jeworden derch Jesus Christus." Dit es mie goot. Dit es mie goot. Dankscheen, Jesus. Varsch 11. Auf ekj irjentwoo mucht komen to daut, Varsch 10. Om am to erkjanen, de Krauft von siene Oppstonunk un de Jemeenschoft von siene Lieden, wäarent ekj sienen Doot änlich woa, un ekj irjentwoo mucht komen to de Oppstonunk von de Doodje. Soo waut hia, bie Varsch 11. Jesus, stoot opp, wie haben am danken. Wie haben am danken fa de Jerajchtichkjeit, wie wie jekjräajen haben. Moak diene Leppen op, moak dien Mul op un lot am daut hieren, aus du dankboa best. Jesus, wie danken die, daut et nich mea aun onse Jerajchtichkjeit em Himmel schauft. Daut wie nich mea proowen, Sindach fa Sindach no de Kjoakj to gonen un eene Trap hecha to komen. Daut wie nich mea brucken dise un jane Kjleeda aunhaben, dan woascht du goot jenuach sennen. Wie sent jerajchtfoadicht worden derch Jesus Christus. Un wie sent wellich toom Vefoljunk lieden. Wie sent wellich. Wäajen waut? Wiels du best daut wieet. Du hast ons loosjekoft met een dieren Pries. Daut es dien Bloot, Jesus. Oh, Jesus, wie danken die fa de Blootlien. Dank am, daut du kaust nu von de Blootlien sennen. Wan Famielje die utschluten, wan Elren die aufsajen, Kjinja, Grootkjinja, waut emma die utschluten un dee gonen jäajen die. Weetst waut, diene Blootlien, dee es nu en Christus Jesus. Un du hast eene groote Famielje. Eene Famielje, waut doa derch dän Gloowen es jerajcht worden, jerajchtfoadicht worden un derch daut Bloot von sien Sän. Jesus, wie danken die fa de Rajchtfoadjunk. Wie danken die fa de Sindenvejäwunk. Wie danken die, o Herr. Ekj dank die, daut wie kjennen daut Wuat derch dän Heiljen Jeist faustjewortelt woaren en daut un daut en ons. Lot daut Wuat die opphoolen. Lot daut Wuat die opphoolen. Daut Wuat helt de Krauft. Daut Kjriez helt de Krauft. Daut Bloot helt de Krauft. Daut velist dee niemols. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die fa Oppstonungskrauft. Jesus, daut waut wie ieescht fa jewent sagen, daut sent wie nu velist, aus Paulus daut sajcht. Oba wie sent soo dankboa, daut du ons de Uagen opjemoakt hast, soo daut wie kjennen seenen von die. Oba ekj bäd, daut wie muchten Vestentnis haben, dit es noch mau bloos de Aunfank von seenen. Wan du wadajebuaren best, dan es noch mau bloos de Aunfank. Lot daut Licht emma dacha woaren en die. Emma dacha. Dacha un dacha. Lot daut Diestre jeexposed woaren. Jesus säd: "Brinjt daut aum Licht, soo daut de Woakjen kjennen aum Licht jedonen woaren." Soo aul de Woakjen waut aum Licht jedonen woaren, dee sent de Jerajchtichkjeit, dee komen ut Jerajchtichkjeit. Oba aules waut em Diestren jehoolen woat, daut es noch nich aum Licht jebrocht un daut veharlicht nich Gott. Wie sent hia toom Gott veharlichen. Wie sent hia toom heilja un heilja woaren. Daut wie bat aun dän Dach woaren schultfrie sennen aun Kjarpa, Seel un Jeist, sajcht daut en Tessalonicha. Un daut es waut wie fa bäden. Daut jieda eena woat emma mea daut ut sikj rutschälen loten, Stroom von läwendjet Wota, waut Christus Jesus en die es un en mie. Kjeena. Kjeen aundra. Kjeen aundra es worthy. Kjeen aundra. Kjeena. Kjeena, du, wie kjeena to finjen, nich em Himmel, nich opp de Ieed, wäa de vesieejelde Schreftroll kunn opmoaken. Aus daut Laum, waut doa jeschlacht wia, dee wia wieedich daut optomoaken. Kjikj en siene Uagen. Kjikj en siene Uagen. Rajcht die opp met Boldness, wiels du best vejäft. Wan du een Kjint Gottes best, dan best du vejäft. Du kaust en siene Uagen kjikjen. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one, only you, Jesus. Lamb of God, anointed one, who was and is and is to come, seated on mama mama sera la baba ba yene se kera la masetera la baba baba. Roro koina sakaiti tira la basaka yara la masira la baseke yara la bahai. Only you, Jesus. Jesus. Who else is worthy? Jesus. Who else is Jesus. worthy? Jesus. There is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? Wäa es sest wieedich aus Jesus? Kjeen aundra. Kjeena. Doa woat kjeena jefungen. Doa sie ekj metjetalt un doa best du metjetalt. Krakjt endoont woo jerajcht de Mensch jleeft opp Ieed to läwen, krakjt endoont waut du aules jeschauft hast, krakjt endoont woo schmock du Ordnungen best nojefolcht un aules schmock enne Rieej hast jesat, daut es noch emma, noch emma schwiensche Kodren ver Gott. Diene Woakjen, sajcht de Bibel, dee sent soo schwiensche Kodren ver Gott. Un dit es wua de confusion nenkjemt. Ieescht saj wie aun, Woakjen kjennen ons nich dän Himmel vedeenen. Dan näm wie Jnod aun. Dan wan de Mensch aun Jnod es, dan jeit hee trigj en Woakjen nenn. Un waut sent dee? Doo noch dit doatoo, doo noch jant doatoo, veleicht noch dit, un du feelst die unja Druck un du kaust niemols jenuach doonen. Wiels du, de Frucht, dee mott ut dän Jeist komen, waut doa aunjenomen es ver Gott. Dee kaun nich aundasch komen aus derch dän Gloowen. Kjeena kaun Gott jefaulen aus derch dän Gloowen. Soo daut mott Gloowesfrucht ut dän Heiljen Jeist sennen. Wan du Hopninj hast, diene Kjleeda woaren oppbuen, diene Hoa woaren oppbuen, dee haben noch kjeenmol Schea aunjesat, aus emma jesajcht woat. Ooda wan du jleefst, du hast de rajchte Schoo noch emma jehoolen, ooda irjentwaut likjt noch Grootmama, ooda Urgrootmama. Weetst du waut, daut es rein aula Velust. Daut es krakjt endoont woo sea wie nu onse Wadajeburt. Na, veleicht noch dit un veleicht noch daut. Daut es nich Gott, wäa doa rät, wan du soo denkjst. Daut es de Stemm von Vedaumnis, waut doa sajcht, du woascht weens noch een bät motten doatoo doonen. Doa jeit nuscht too to doonen. Nich mol Gas betolen doafäa, aus wie sent ieescht säden. Krakjt endoont woo väl Gas du woascht betolen. Halpt nuscht. Krakjt endoont woo väl du woascht jäwen. Halpt nuscht. Wan daut kjemt ut Woakjen, Gloowen, daut mott een Glooweswoakjen sennen. Waut ut däm, daut sajcht bloos de Frucht vom Jeist es waut. Daut es Fräd un Freid un Jerajchtichkjeit un Faithfulness un Kindness un Love un aul dise Dinja, de Fruchten vom Jeist, daut rät nich opp eene Städ von dise Sort Kjleeda, dise Sort Schoo. Daut sajcht, de Frucht kjemt ut dän Jeist. Ut kjeen Jeist rant een Kjleet rut. Daut es de Frucht, de Fruchten vom Jeist, dee motten ut ons rutschellen. Soo, wie woaren Gott kjanen lieren, soo daut wie daut weeten, de eensja, wäa doa wieedich es, es Jesus. Un dee haft dän Pries jetolt. Un dan woat die kloa tweschen die un Gott. Daut waut ekj aun hab, daut hab ekj aun, wiels ekj Fräd hab. Nich wiels ekj doo Fräd sieekjen, okay? Daut es de Unjascheet. Daut waut du aun hast, hast du aun, wiels du Fräd hast. Nich wiels du deist Fräd sieekjen. Jesus Christus es dien Fräd. Un dan deit daut nuscht ut, wan du een schmocket Faulenkjleet aun hast, daut es noch rikj, groot, bat de Kjneeen, gaunz fien. Lot et sennen, waut et well. Äare Bekjsen Gott veharlichen. Amen. Soo, wie woaren am danken. Jeff am de Haunt. Clap unto the Lord. Thank you, Jesus. Wie danken die fa ons von de Sklowarie fräikjrieen un bewoa ons, kjeenmol mea doa unja to gonen. Amen. Soo daut wie woaren daut läwen, wua wie too beroopen sent. Un wan doa noch wäa well perseenlich Jebäd han, komt hia no väaren. Henj opp de Lajch han. Hee es worthy. Hee läft en ons. Un hee haft ons jesajcht, lajcht de Kranke de Henj opp un dee woaren jesunt woaren. Wan irjentwäa krank es, fält die de Henj opptolajen. Wie lajen de Henj opp en Gloowen aun Christus Jesus un dee woat recovering. Ooda irjent eene aundre Sach, du kaust no väaren komen un du weetst tweschen die un Gott, waut die fält. Un jleew, daut du woascht een Touch von Gott kjrieen un daut woat daut Joch entwee bräakjen, waut die raufhoolen deit. Aus du irjentwua bedrekjt, daut du feelst die bedrekjt un du sajchst, mie es, ekj sie meed un schwoa beloden unja dit Bedrekjte, komm. Wie woaren bäden fa die. Un lot daut Joch entwee bräakjen wäajen de Salbunk, wäajen de Anointing. Wiels de Anointing es hia. Soo, wie woaren loten entwee bräakjen, waut emma ons trigjhelt. Un dan woa wie bloos verwoats gonen en ons Läwen toom am veharlichen. Nich fa ons selfst, oba fa am. Un wiels dee aundre oppstonen, strakj june Henj ut fa dise, waut no Jebäd komen. John woat äare Henj opplajen un ekj declare krakjt nu jrods. Mucht de Wellen vom Himmel jedonen woaren, hia opp de Ieed, soo aus em Himmel. Lot dien Rikj komen, en un opp jieda een. Ekj declare, daut daut Wuat woat doonen, to waut hee daut rutjeschekjt haft. Es daut Krankheit, ekj saj, velot em Nomen von Jesus. Es daut Depression, ekj saj, velot em Nomen von Jesus. Es daut irjent een Dinkj, waut nich oppleent met Gott, ekj vebeed daut em Nomen von Jesus Christus. Un Numma eent es, niemols vejäten, wan doa irjentwaut es un du hast selfst de Däa opjemoakt un du west frie woaren, du motst Buße doonen. Buße es de Key, toom frie to woaren. Buße un Vejäwunk. Daut mott wie aunnämen. Wan wie wellen met daut komen, daut helt ons trigj, toom von Gott kjrieen. Wie wellen nich dise Menschen sennen, ekj well Miracle, oba nich Gott. Wie wellen Gott, okay? Wan wie komen, wie wellen Gott. Wie sieekjen nich Miracles, wie sieekjen Gott. Un wiels Gott een Miracle Worker es, doawäajen kjrie wie een Miracle. Amen. Ekj declare, daut Wuat woat doonen derch de äwaje Tiet von dise Wäakj noch, morjen, dan fangt eene niee Wäakj aun. Un daut woat daut doonen en jun Läwen. Un ekj release junt, ekj saj, Gott en Fräd en Christus Jesus. Un jieda, dee doa online sent, wie spräakjen Schutz un Säajen un sajen, muchst du daut han, waut dien Hoat velangt. Feed on the goodness and faithfulness of God. Daut sajcht en Psalm 37. Wan wie woaren ons delight, onse Freid aum Harn han un aun siene Gootheit ons foodren, dan kjrie wie, waut ons Hoat velangt. Soo, wie woaren daut doonen wieda en ons Läwen. En Jesus sienen Nomen. Soo, jie kjennen daut Leet bliewen bie sinjen, bat wie fa Owent Jebäd han. Un dee, waut daut nich moaken, jie kjennen gonen un jie aundre sent entloten. Dankscheen fa komen. Un nämt jun Garbage met, aus jie daut doonen. Dankscheen doafäa fa daut Garbage metnämen, nich hia lijen loten. Un daut Spältich, waut de Kjinja jeholt han,